Noswaith dda i chi, a chroeso mawr i'r gêm fawr yn Uwch Gynghrair Merched Cymru Orchard. Y ddau ar y brig yn cwrdd, a mae'n braf bod yma heno. Yn dod o'r gêm yma yn fyw i chi. Merched Met Caerdydd yn erbyn Abertawe. Cyntaf yn erbyn ail. Yn gwbl gyfartal o ran pwyntiau ar y brig. Gwahaniaeth goliau, unig beth sy'n gosod Merched Met ar y brig ar hyn o bryd. Abertawe di chwarae gêm yn llai a'r gemau rhwng y ddau glwb yma sy'n dieddol o benderfynu'r bencampwriaeth. Mae'n osod hyfryd yn y brifddinas. A Met Caerdydd yn gwneud ambell i newid yn dilyn y fuddugoliaeth o 4-1 yn erbyn Cyncoed ar y penwythnos. Tair newid i gyd, Annabel Sweeney yn dod mewn yn y gôl, Hannah Mills hefyd i'r amddiffyn a Shannon Evans i'r newidiadau o ran Merched Met Caerdydd. Ac Abertawe fwy na lai yr un tîm i newid yn unig ar ôl gêm ddi-sgôr yn erbyn Port Talbot. Emma Beinon yn cael ei danfon o'r cae, cerdyn coch iddi hi, Stacey John Davies yn dod mewn. A ddim yn newid rhy ddrwg i hi sgorio 9 gôl mewn 9 gêm. Mae'n dipyn o olyniaeth, mae'n dipyn o gystadleuaeth. A mae'r cwmni yn nabod hynny yn iawn cyn ymysodroed tîm pêl-droed Cymru. Gwenan Harris gyda fi, nos dda, Gwenan? Nos dda. Braf bod yma, a mae'n gêm fawr hefyd. O, gêm anferth, a mae'n hyfryd cael bod fan hyn i wylio'r gêm. Fi'n siŵr fydd yn gêm agos, gêm cyffroes. Ond ie, edrych ymlaen i gweld y ddau tîm yn wedig, falle i Met Caerdydd. Lauren Townsend fan hyn digon o brofiad o ran yn ryngwladol. Mae wedi bod gyda'r tîm nawr am cwbl o flynyddoedd am y profiad hi yn helpu. Mae actually wedi cael 4 gôl o'r safle cefn o'r chwith tymor yma. Sydd yn hyfryd i weld bod hi'n cael y ryddid i ymosod. Ac wedyn o ran Abertawe, fi'n credu un i edrych allan am Katie Hosford, chwarae ar y chwith o ran yr ymosod. Digonedd o profiad ryngwladol ar lefelau ieuenctid gyda hi hefyd. Chwaraewraig sydd yn creu ac yn sgorio digon o goliau i Abertawe. A dyma'r gŵr yn y canol. Jordan Harman wedi bod i'r barbwr, wedyn ni, ar gyfer yr achlysur mawr yn barod amdani. Dwi'n beio fe chwaith. Mae yn noson fawr. A mae'n braf dod o'r gêm yma yn fyw i chi o Uwch Gynghrair Merched Cymru. A fel ni sôn, dyma Stacey John Davies fydd yn dechrau'r cyfan. Hi yn ôl yn y tîm heno. Emma Beinon wedi gwahardd a'r ddau dîm yn penglunio, a hynny yn fwy perthnasol nag erioed yn dilyn y dyfarniad dros nos o America yn achos George Floyd. Am wythnos mae wedi bod i'r byd pêl-droed a'r holl ddadle am greu cynghrair Ewropeaidd. A mae'n braf bod yn ôl yn agos at wreiddiau'r gêm, yn rhedeg y gwreiddiau gêm y merched yng Nghymru. Y gemau diwethaf rhwng y ddau dîm yma, Abertawe wedi ennill y 2 gêm o gôl i ddim. Maen nhw'n gemau tyn, maen nhw'n gemau agos. A hynny'n adlewyrchu'r gystadleuaeth rhwng y ddau dîm yma tua'r brig. Wel, mae yna 2 yng ngofal tîm Abertawe. Un o'n nhw Colin Staples wedi addo, perfformiad gonest, angerddol. Ac ambell i dric creadigol gan ei dîm, gan i weld. Ambell i drosedd oedd na yn gyntaf. Robin Pinder ar drosedd, a dyma Colin Staples yn siarad Sgorio yn gynharach yn yr wythnos. Wedi dod mewn tymor yma i ychwanegu profiad i'r tîm hyfforddi. Ac Abertawe yn dechrau yn fywiog. Met yn gwneud digon, Amy Long, digon o le, digon o amser yng nghanol y cae i Long. Abertawe yn fyw i'r bygythiad Tia Richardson, un o'i chwaraewyr mwyaf amlwg nhw, yn tywelu pethau yng nghanol y cae. A bydd i diddorol gweld heno sut mae'r systemau yn gweithio lan yn erbyn gilydd. Abertawe yn chwarae gyda'r un system yn gyson 4
yn yr amddiffyn gyda un yn eistedd o flaen, TJ Richardson sy'n gwneud job dda fyna, 4 o flaen a wedyn un yn ymosod. Ble Met Caerdydd yn traddodiadol yn chwarae fwy, eto 4 yn y cefn, ond 2 yn eistedd yn y canol cae gyda 3 a wedyn yr un yn arwain yr ymosodiad. Cwpl o newidiadau, ni'n gweld Lauren Townsend fel nes i sôn am o'r blaen, fel arfer yn chwarae cefn o'r chwython yn y eistedd mewn yng nghanol y 2 sydd yn eistedd yn y canol cae, felly fydd yn diddorol gweld pwy sy'n mynd i cael y gorau allan o'r systemau a'r tactegau. Finch o'r asgell, dim problem o ran clirio. Siona Jenkins yn clirio i Abertawe. Ond dyma Dr Kerry Harris yng ngofal Merched Met. Mae'n chysylltiad hi da'r brifysgol yn mynd yn ôl i'r ganrif ddiwetha. 1999. Wel, nath i darlithio fi a nes i chwarae o dan hi i'r tîm canol wythnos. Bach o hwyl cymdeithasol o'n chwarae teg, mae wedi bod bach o pioneer i bêl-droed merched fan hyn, a mae rili wedi sefydlu system dda gyda tîmoedd ieuenctid yn dod trwyddo. Yn amlwg, y tîm gyntaf fan hyn yn llwyddo ar sawl gwahanol flwyddyn o ran y Gynghrair, y cwpan ac o fewn Ewrop hefyd, so mae'r gwaith mae hi wedi gwneud i bod yn aruthrol fan hyn. Mae'n gêm fawr o ran y WSL, y prif Gynghrair i ferched yn Lloegr. 2 yr 1 rhwng Chelsea a Man City ar hyn o bryd. So mae yna gêm yn y Gynghrair yma hefyd yng Nghymru. Merched Caerdydd yn cwrdd â Cascade. Mi oedd Merched Caerdydd ar y blaen o gol i ddim yn gynnar yn y gêm yna. Dyna parhau i fod y sgôr ar hyn o bryd. Caerdydd yn un o'r tîmau sy'n ceisio rhoi pwysau ar y ddau yma, ond y ddau yma sy'n arfen y ffordd. Dim amheuaeth yma ni, sy'n mynd i taclus dros ben fan hyn. Shannon Evans i Met. Ond Jenkins ar draws, dim problem o gwbl. Edrych ymlaen gweld hi'n chwarae eto, wnaethon ni gweld hi yn y gêm fyw dechrau'r tymor, ac o'n i'n meddwl bod hi'n wych fan'na, gyda gol dda hefyd yn erbyn Caerdydd. A jyst defnyddio profiad hi fan'na, jyst yn sicrhau bod Evans ddim yn llwyddo i gael at y bil. Ac os chi yn gwylio Sgorio yn gyson, a gwylio Aberystwyth, byddwch chi'n gyfarwydd a'i brawd, Lee Jenkins. Siona yw'r chwar fawr a Lee yn dal yn ei arddegau. Wedi bod yn gapten i Aberystwyth yn yr wythnosau diwetha. Teulu pêl-droedaidd. Siaradwr Cymraeg hefyd. Newyddion da. Ydy, wastad yn neis, ydy. Newyddion da i Sgorio, wastad. John Davies ar cyffyrddiad. Davies, Hosford i Abertawe, yna gyfle yn gynnar i'r ymwelwyr. Wel, tar o ochr y postyn dwi'n credu, neu cefn y gol, ond cyfle cynnar am y goli yn bryn yn y gemer yn y ddau glwb yma, felly oedd hwnna'n ddigwyddiad pwysig. Ie, wedys i am Katie Hosford cyn y gêm, o'n i'n meddwl gath i bach gormod o lef yna. Fi credu bod... Wel, fi'n siŵr pwy oedd lan yn erbyn ni, mae angen fi ail edrych arno, ond jyst yn rhoi bach gormod o lef, bys hi fi'n siŵr, jyst bach yn siomedig, gallu hi wedi tynnu'r bil nôl a newid yr ongl fyna, newedig gyda Stacey John Davies yn neud y rediad dda iawn ar draws y postyn agosach. Steph Turner oedd ar draws, a beth sydd dan i heno yw'r ymosod gorau yn erbyn yr amddiffyn gorau, a mae goliau yn mynd i fod mor bwysig achos dyw Abertawe, prin maen nhw'n ildio, un gol maen nhw'n ildio tymor yma, un gol ildio nhw tymor diwetha tymor ddod i ben yn gynnar. Felly oedd i sôn am Colin Staples, oedd e'n sôn, os ni'n sgorio, mae pawb mewn trwbl achos dyn nhw ddim yn dueddol o ildio gol. Na, maen nhw ddau, hyd yn oed gwylio'r ffordd maen nhw'n cynhesu, maen nhw'n gwneud lot o waith ar y patrymau yna. Sicrhau bod dim bylchau mawr rhwngthyn nhw, bod pawb yn hollol ymwybodol, os mae'r bil yn mynd ar draws, mae pawb arall yn dod ar draws ac yn jyst yn swipo tu nôl hefyd. Mae'n amlwg iawn, hyd yn oed fan hyn nawr, fan ni gweld Jenkins yn dod allan, mae'r 3 tu nôl yn sicrhau bod nhw'n tynhau yr amddiffyn. Maen nhw tîm sydd wedi chwarae gyda'i gilydd am flynyddoedd nawr, so maen nhw wedi hen arfer gyda'i gilydd. Digon o le lawr o fe ar un o bryd, Turner. Edrych am y bas Leicon Rwdyfi, edrych am Chloe O'Connor. Chloe Chivers Rwdyfi.
A ddau Chloe yn greadigol i'r ddau dîm. Na'n esgus i am gael yr enwau anghywir. A ddau'n gwisgo rhif 10 hefyd. Mae'r lliwiau crysen hollol wahanol. Ie, lycyn ni wedi gweld Chloe Chivers fan'na, jyst yn cadw lle ti bach yn fwy, jyst wneud y cae yn fawr, jyst rhoi fwy o options wedyn i Ellie Lake pan oedd gyda ni Bill. Achos oedd y pas ymlaen mewn tu nôl, ond hefyd pas i'r droi wedi bod yn opsiwn bach yn well. Pinder yn ennill y frwydr yng nghanol y cae yn y bas, ddim digon cywir. Robin Pinder yn un o'r enwau amlwg. Yn hym Met Caerdydd hefyd yn darlithio yma yn y brifysgol erbyn hyn. Ie, mae hi wedi bod fan hyn am flynyddoedd. Dwi'n credu gath i spel bach gyda Cynghrair yn y Gynghrair Saesneg llynedd o tymor diwetha. Oedd cwpl fynd achos cyfnod Covid, ond mae wedi dod nôl hefyd. Yn amlwg, mae wedi bod yn gyfnod am sicr i'r campau yn gyffredinol, a mae'n braf gweld, wel, dwi'n ofni gweud normalrwydd, rhyw fath o normalrwydd yn dychwelyd yn ar y bag. Oedd y bas na'n drwm. Mae yna statws elit gan y Gynghrair yma, achos mae'n werth atgoffa, mae'r pencampwyr yn mynd i Gynghrair y pencampwyr. A lot o chwaraewyr Abertawe gyda tipyn o brofiad o ran hynny hefyd. Nhw yw'r pencampwyr tymor yma. Tymor diwetha, dylen ni ddweud. Met Caerdydd wedi bod yn rheoli cyn hynny. Byddwch chi'n cofio tymor y treble. 2 dymor nôl erbyn hyn, a nhw sy'n ymosod Met. Ceisio pwyso Amy Long, y tîm cartre. Digon opsiynau. Finch yn opsiwn, mi oedd yna gam sefyll. Ie, Chloe O'Connor yn amlwg iawn yn y munudau gyntaf. Mae jyst ffordd mae'n pigo'r bel lan. Mae'n amlwg yn cyfforddus iawn ar ei goes chwyth. Wedi mynd heibio, a nath i edrych lan fan'na hefyd. A jyst spotio ble oedd Cles gyda yn y gol i Abertawe. So mae'n digon agos i'r llinell, na'n cadw melliant o'r bel yn lle fynd amdani. Ond y ffordd nath i codi ben, o'n i'n meddwl bod i'n mynd i ergydio o bell. Yn erbyn i chyn glwb hefyd. Yn awyddus i greu argraff. Lot o'r chwaraewyr wedi chwarae'r naill dîm a'r llall, felly maen nhw'n nabod i gilydd. Nabod i cryfderau. A ni'n gweld tipyn o Long. Jenkins o draws eto, mae yna le fan hyn. Lawr y dde. Unwaith eto. Lake a'r bas. Nawr blaen o fod yn ofalus fan hyn. Achos Stacey John Davies. Ond y bel na ddim yn mynd i gyrraedd nôl i'r golgeidwad. Dim gobeith o hynny. Chivers. Chi'n gallu gweld fan'na, oedd Steph Turner moyn i Sweeney dod allan, a jyst bach o camddealltwriaeth rhwng y ddwy. Falle bod Sweeney, so mae ddim wedi chwarae yn gyson iawn. Falle jyst bach o nerfusrwydd moyn i'w amddiffynraig cael gwared o'r bel a Sgorio roi'r pwysau arni hi. Ie'r ferch o America wedi dod draw. Pwysau yng nghanol y cae. Lake unwaith eto. Mae yna pwysau cyson gan dîm Abertawe. Mae Met yn chwilio bylchau, Abertawe yn chwilio bylchau. Oedd pobl yn gweud proffwylio cyn y gêm, mae'n mynd i fod yn dyn, mae'n mynd i fod yn agos. Dyna'n union ni wedi cael hyd yn hyn. Os yna gyfle pryn fan hyn O'Connor sy'n brwydro. Chloe O'Connor. Oedd y bas bron mynd drwodd i hollti'r amddiffyn. Shannon Evans yn colli'r frwydr fach yna gyda Laura Davies. A mae'n ôl gyda Met. Ac yw Met yn fynd yr holl ffordd nôl. Ie, ni sôn fan'na, oedd hanner cyfle, achos ni sôn o ran strwythur disgyblaeth, siap amddiffyn dda Abertawe. Ond fan'na ni gael y ddwy amddiffynrau canol ddod allan o'r bwlch yna. Jyst falle yn gwylio'r bel bach yn ormodol, yn neud y camgymeriad o ran dilyn y hediad y bel. A Chloe O'Connor wedyn gyda'r rediad mewn tu nôl, jyst angen bach fwy o gyflymder i fynd syth at y gol. Ond chwarae teg, Ellie Lake yn ymadfer yn dda iawn. Abertawe ar cyfle. Unwaith eto. Yr amddiffyn yn ddigon cadarn. Amy Long yn cael ei gorfodi yn ôl gan Lake. Mae Lake wedi bod yn amlwg dros ben. Dwi ddim yn dal nôl heno. A Sweeney yn clyrio, mae'n joc am gyfres dyledu detective. Dwi'n edrych ar Gwenan, sy'n credu bod Gwenan ddigon hyn i gofio dy Sweeney. Na, sa'n credu bod fi. Sorry, Del. Mae'n joc am sioe gerdd na. Sy'n dod i hynny hefyd, ond ie,
Fi'n trio meddwl am meddylia am hen gyfres detective oedd y Sweeney. Oedd yn dda iawn. Na i ofni dad pan Ie, afiadau. fi'n gwybod, diolch Gwennan. Dwi'n mynd i gyddi roi hwnt ar yno, dwi'n mynd i gyddio yn y cornel. Rhyw anaf bach fan hyn, clywi O'Connor wedi cael ei dal. Bydd hwnna'n brwydr bach diddorol fan'na, achos mae O'Connor yn chwarae just off am y sodwyr. A mae TJ Richardson yn eistedd just o flaen am ddiffyn Abertawe, so mae'r ddwy yn mynd i dod mewn lan yn erbyn ei gilydd yn gyson. Fi'n credu mae O'Connor dda mae'n teillodus iawn, ond Richardson yn profiadol, mae'n eistedd o flaen yn darllen y gêm yn dda iawn. So bydd hwnna'n frwydr dda i edrych arno. Abertawe yw'r pencampwr, a wedi bod yn bencampwr 4 gwaith. Met i bod yn bencampwr 6 gwaith. Ond trwy beth, mae'n hyfryd gweld y rivalry bach yma nawr yn rili datblygu, achos am cyfnod mawr degawd diwetha oedd Met Caerdydd yn ennill y Gynghrair yn weddol hawdd. Os yna gyfle, Hosford, Stacey John Davis, oedd yn ceisio, manteisio, ond drwodd i Annabel Sweeney. Beth di newid felly, be mae Abertawe wedi gwneud er mwyn, dim just cael bwlch, maen nhw wedi pasio Met Caerdydd erbyn hyn. Ie, fi'n credu o ran cysondeb chwarae, maen nhw wedi cadw weddol gyson o ran y tîm, y chwaraewyr yn y tîm, mae lot fawr o'n nhw wedi aros yn gyson, a wedyn maen nhw wedi cryfhau gyda chwaraewyr arall, ond credu hefyd mae chwaraewyr wedi datblygu o ran oedran a profiad, so mae hwnna wedi helpu. Chi'n gweld o ran cefnogaeth, y clwb Abertawe wastad yn helpu wedyn o ran cyfleoedd ymarfer. Mae jyst yn hyfryd i gweld bod nhw wedi datblygu fel yna. A Long yn amlwg, a mae yna opsiwn iddi, Finch yn cam sefyll. Mae Finch wedi bod yn chwilio lle lawr y chwith am unwaith y bas yn ei chyrraeddu, ond cam sefyll. Ie, mae wedi dal yn ofi credu oedd... Wel, cic ryddi Met fi ddim, rhaid bod yna ddigwyddiad cyn hynny. Ie, jyst pwy oedd ond rhywun yn tynnu'r Cris o ran... Ni mewn mae cam sefyll oedd y penderfyniad, ond na. Tynnu Cris, gan i weld yn union. Gyda Amy Long yn troi. Gwaith da gan Long. Ie, Laura Davis yn credu oedd yn un o'r tynnu nhw. Lauren Townsend. Mae'n mynd am y gol o bellter. Ble mae hwnna'n glanio? O, tu ôl y gol. Chi'n gwybod be? Falle chi'n mynd gweld ni ar y teledu. Mae'r haul yn isel iawn fan hyn yn y brif ddinas. Mae'r cysgodion yn hir. Ysgwn ni os oedd hwnna'n ystyriaeth yn mynd am y gic na. Os, yn sicr bys fe wedi bod. Fi'n nabod Lauren Townsend wedi chwarae dros Gymru gyda hi. Mae hi datblygu'n dda iawn. A oedd hi'n sgorio. Oedd hi yn un oedd yn hyderus o cicio rydd o bellter. Credu oedd hi jyst i pwyso nôl bach gormod fyna. A dyna pan wnaeth ni gweld y bel yn mynd yn lan yn uchel. Bys hi di moyn cael bach o swerf fel ni'n gweld gyda'r techneg fel Ronaldo yn y ffordd maen nhw'n ceisio defnyddio'r ochr, y lasses o'r troed i gael y bwer a'r cymaniad. Siomedig fod yna gan Lake, achos oedd yna le gan Chloe Chivers, achos yw Chloe Chivers yn cael lle. Mae'n gallu bod yn berig bywyd. Ond ni'n sôn am un Chloe, dyma'r Chloe arall, O'Connor. Maen nhw lawr i 10 ar rhif 10. Chloe O'Connor, yn amlwg wedi dal i deimlo'r digwyddiad na gath i tharo yn ei gwyneb. Cwarter awr di mynd, mae'n parhau yn di-sgor. Digon yn digwydd, digon bywiog. Sôn am bywiog, Lake wedi gweld tipyn o'r bel, a mae hwnna'n dipyn o bas at Hosford. Yn cael sefyll. Dwi'n credu nath i allan yn y pen draw, ond mae weledigaeth na. Ddim cweit yn cael y pasio yma hollol gywir eto, ond mae chi'n gweld y symudiadau a'r patrymau yn datblygu. Ie, yn sicr, ond hefyd yn yr un modd o ran siap amddiffynol, disgyblaeth amddiffynol y ddau tîm yn aros yn gadarn iawn. O fewn y siap yna sy'n neud hi'n anodd, sy'n gorfodi'r chwarae allan i'r ysgellau fel wnaethon ni gweld fyna fydd Met Caerdydd yn hapus gweld. So cefn o dde yn ceisio cael y bel ar draws, y bel llet draws. So fydden nhw'n hapus achos neb yn chwarae trwyddyn nhw, ond credu licen ni jyst gweld y ddau tîm bach fwy hyderus, cyfforddus o fewn meddiant. Fel hwnna, falle ddim yn gorfodi'r chwarae, jyst ceisio denu chwaraewyr allan mwyn creu'r bylchau bach. O, ni'n gweld yr anaf yn amlwg. Chloe O'Connor.
Ar y plwg yn gyrru, dyn ni ddisgrifio fe, yn ei thrwyn. Mae rai bod hwnna'n... Dwi'n ddim yn byserus yn amlwg Gwenna, mae rai bod yn anghyfforddus chwarae ar ôl digwyddiad fel yna. Ie, yn sicr. A mae'n wedi pan mae'r gêm ar teledu hefyd. Ond, dyna ni, mae rai chi bwrw ymlaen gyda fe. Mae Chloe O'Connor wedi gweld tipyn o heriau yn ei gyrfa i fod yn deg. Felly sy'n credu bydd hwnna'n ormod o bryder iddi. Mae'n gyfnod prysur dros ben yn y byd pêl-drod. Lot mwy i ddod ar sgorio. A bydd Gwenna gyda'r un sadwrn. Seinti newydd yn cwrdd â Chei Connor. Ni sôn am y ddau yma'n gyfartal ar y brig. Mae'r ddau yna'n gyfartal ar y brig. Mae'n gyda chi am 5 o'r gloch. A'r gem y canol wythnos yn parhau. Seinti newydd Gatrin yn Caernarfon. Wedyn ni mae honna'n fyw gyda ni ar-lein hefyd. A'r noson ar ôl ni, wythnos i heno, y bala yn croesawu Cei Connor. Be fydd y sefyllfa yn y tabl erbyn hynny? Achos ydy sadwrn ar ôl ni, maen nhw'n cwrdd eto ar lan y dyfdwy. Cei Connor Seinti newydd. Felly'n cwrdd ddwywaith mewn wythnos, ond mae'n gem y canol wythnos hefyd. Ar hyn o bryd, nid yn unig maen nhw'n ben-ben, ond mae canlyniadau nhw bron union yr un peth. Da'r gêm diwetha, canlyniadau fwy lai, union yr un peth, a dyna pam maen nhw'n gyfartal. Ond mae Chivers ar y bêl fan hyn, yn torri ar draws. Torri draws yn hunan, achos mae Chloe Chivers yn cael y bêl. Mae angen i chi fod yn wyliadwrus. Jenkins sydd draw unwaith eto. Mae Siôn Jenkins yn darllen popeth yng nghanol yr amddiffyn ar hyn o bryd. Ydy chi'n gallu gweld yna ymwybyddiaeth o wagle, ymwybyddiaeth o gyd chwaraewyr hi. Mae jyst yn deall y gêm. A mae yn amlwg fel sy'n chwarae yn y cefn, mae angen bod chi yn gallu gweld popeth sy'n digwydd o flaen chi. Ond jyst y ffordd mae hi a Alicia Pound gweithio gyda'i gilydd, mae partneriaeth wych fyna, fel wedyn maen nhw ddim yn ildio. Fi'n cael un gol maen nhw wedi ildio, un gêm maen nhw wedi ildio, tymor yma. A tymor diwetha, mae'r record amddiffynol nhw yn rhyfeddol. Ar unrhyw lefel, mewn unrhyw Gynghrair, ildio un gol. Ac fe ildio hwnna mewn buddigoliaeth o 7 gol 1 yn erbyn Llansawel hefyd. Bysa hwnna, fel reolwraig, bysa hwnna'n wyllt o fi. Os mae'n 1-1 neu 2-1 chi'n meindio, ond bysa chi cyfforddus fel yna. Ond yna ni. Dyna'r safonau. Nhw heb ildio ers ydyn nhw. Na, dyn nhw ddim. Dim wedi ildio ers y gêm yna. Yn sgorio 7, a mae'n 7 gêm. 7 gêm di mynd ers i nhw ildio y gol yna. Felly dyn nhw'n dildio yn y 7 gêm ddiwetha. Fel dyma fe, Colin Staples, fel oedd e'n gweud, bydd rhaid i rywun sgorio yn erbyn ni. Di sgor oedd hi'n Port Talbot ar y penwythnos, tro cyntaf nhw allwng pwyntiau tymor yma. Ie, o'n i syni gweld hynna. O ran, maen nhw wedi bod yn hedfan. Maen nhw ddim yn ildio yn amlwg, ond maen nhw'n sgorio'n gyson iawn. A felly oedd hwnna bach o sioc. Ond yn amlwg wedi wneud y gêm heno hyd yn oed yn fwy cyffroes. Felly ddim yn beth ffôl i ni fel gwirwyr. Cyffyrddiad hyfryd. Wel, mae Chloe O'Connor yn ôl ar y cae. O'n i sôn amdani cyn y gêm fel y bygythiad creadigol. Unrhyw sy'n gwisgo'r Crys Rhif 10. Cyn disgwyl llawer, troed chwith hefyd. Hyfryd Lucy Finch. Wel, mi oedd O'Connor yn opsiwn yn amlwg. Dyn nhw'n edrych amdani drwy'r amser yna fe sy'n braf. Maen nhw digon hyderus. Ddim angen edrych am yr un sy'n ysbrydoli. Mae Hosford yn ceisio ysbrydoli Abertawe. Yn sôn bod amddiffyn Abertawe yn gadarn. Amddiffyn y Met yn gadarn hefyd. Hancock's yn ceisio dechrau symudiad yn edrych am Erin Murray yn allan yr athu. Ie, mae Hancock's i chwilio am Murray cwbl o weithiau. Dyma'r cyffyrddiad gadna. O, nath i cymryd yna allan o'r awyr yn wych fyna. Jyst yn gallu gweld pa mor cyfforddus yw i. Yn oedi, ddim yn gorfodi'r pas. Troed le, troed chwith ac yn ffigio wedyn ni. Hyfryd. Ddim yn drwg. Fel wedys i, mae'n sgil perffaith i rhywun sy'n chwarae gyda'r rhif 10 ar ei gefn. Chefn, sori. Dwi'n credu bod fi'n gwybod ateb y cwestiwn yma. Beth oedd rhif ti, Gwennan? Wel, weithiau 10. Y hoff rhif fi oedd 10. Ond weithiau o'n i 11 yn gyson hefyd. Ond mae Gareth Bale yn chwarae 11, so mae'n cymryd yma hefyd. Mae fe wedi sgorio enw, dwi'n gwybod bod, i Tottenham Hotspur. Un o'r 6 mawr yn ôl y sôn wythnos yma, gan i drafod hynny ar ryw bwynt. Waw. Mae'n siŵr, Mourinho yn gadael, Gareth Bale yn dechrau gêm, Ryan Mason sy'n gofal y tîm, un yr un oedd fi'n erbyn Southampton yn gynharach. Dwi'n ni jyst gadarnhau, mae'n dorri dros, mae yna ymosod fynd, mae Spurs wedi mynd ar y blaen yn y gêm yna gyda llaw. O'n i'n meddwl bod ti'n edrych bach yn anhapus fydde? Cic o'r smotyn gan Son yn y funud ola i Tottenham. Mourinho yn gadael, Spurs yn ennill. Wel, fi'n credu mae pawb yn y Gynghrair ddim yn
Bys pawb yn y Gynghrair cefnogi Southampton yn ywedig ti. Mae rai fi ofyn am datblygiadau wythnos yma. Gwenan, y Super League arfaethedig, nath chwalu yn ddeilchion dros nos. Beth amdano hwnna? O'n i methu cadw lan gyda popeth fo nos. Sioc enfawr dros y penwythnos. Fel rhywun sy'n cefnogi un o'r tîmoedd sydd oedd wedi cytuno i fod yn rhan. O'n i'n grac iawn, siomedig iawn. Ond yn falch i gweld bod mae'r holl tîm wedi gwneud y penderfyniad gywir, fi yn teimlo bod nhw wedi cael eu gorfodi mewn i'r penderfyniad. A hefyd o ran y merched, oedd sôn bod nhw'n mynd i bod Gynghrair yn amlwg i'r merched, ond dim ystyriaeth o ran y lefel. Mae'r tîmoedd fan'na o ran Wolfsburg, Lyon, tîmoedd gorau yn Ewrop, ond yn amlwg bys nhw ddim wedi bod yn rhan o hwnna. Mae'r datblygiadau o ran Cynghrair y pencampwyr i'r ferched really yn wedi datblygu ac yn mynd i parhau datblygu dros y flynyddoedd diwethaf. So fi'n hapus iawn gweld bod hwnna wedi cael ei stopio yn sydyn iawn. Y bas yn llac, ond Jenkins yn cyrio. Ac Abertawe yn ceisio adeiladu ar hynny hefyd. Hanner cyfle i Met am eiliad. Pinder sydd ar draws wedi cipio'r meddiant. Pinder a Hancock yn gweithio'n dda yng nghanol y cae i Met Caerdydd. Hannah Mills, nôl yn y tîm yno, mae yna bas hyfryd, Amy Long. Opsiynau yn cyrraedd yn y canol, nôl Shannon Evans, eto leic ar draws i Abertawe. Un o'r chwaraewyr sydd bod yn amlwg dros ben. Piti fan'na i Evans, mae angen cwrdd ar bil. Ni'n gallu gweld fel oedd y bil yn dod mewn fan'na. Evans yn aros am y bil, ond leic yn sicrhau bod hi'n dod ar draws, ddim yn aros am y bil, a dyna pam nath i gyrraedd yn gyntaf, ond oedd hanner cyfle fan'na, achos oedd pil wych dros y top. Oswch i'r sgôr o'r gêm arall yn y Gynghrair yma, ochr arall y ddinas, Caerdydd ar y blaen yn erbyn Casgeid, o 2 gol i 1. Dyma'r digwyddiad. Pil gwych fan'na. Jyst amddiffyn Abertawe, jyst angen sicrhau pan ys dim pwysau ar y bil fan'na, fel nagoedd, mae angen nhw jyst sicrhau bod nhw'n camu nôl 5-10 clath. Yw Erin Murray wedi cael anaf fan hyn? Wel, mae wedi cael anaf yn amlwg, ond faint mor ddifrifol yw hyn, sgwni? Mae'n edrych fel bod hi mewn bach o boen yn y ffordd oedd hi'n dal gwyneb hi'n gynharach, ond fi siŵr mewn gêm fel hwn fydd hi'n gwneud popeth a gallu hi i aros ar y gau, achos mae fe'n gêm anferth, a ni wedi gweld hynna hyd hyn. Mae fe'n gêm dyn iawn, ddau tîm yn ceisio chwarae ond weithiau ar y degau hefyd yn gorfodi'r chwarae. Digon o tacls nerthol yn mynd mewn hyd hyn hefyd. Os dyn nhw'n dal nôl, pidwch poeni pan bydd y gêm ma'n gorffen, achos mae yna fwy o sgorio i chi heno, a mwy o sgorio yw enw'r rhaglen. Hefyd, hanner awr 9. Mae gymryd y gemau, fel ni sôn, gemau ar y penwythnos, gemau canol wythnos. Mae'n gyfle i weld y gemau o'r penwythnos a'r sgorio stwns ar y sgrin, o'r un o'n ysferchio gallu weld y gemau canol wythnos hefyd, fel ni sôn. Gymryd o bêl-droed garw pawb yn apus, hyd yn oed y 12 clwb nath geisio trefnu i Super League. Ni'n cael newid fan hyn, ac Eliana Chavez sy'n dod i'r cae. A i fod yn deg, mae Erin Murray bron yn ei dagre wedi gorfod gadael y cae. Yn ei lle, Eliana Chavez, canol cae. Un arall o America wedi dod o Goleg St Edward fel y golgeidwad, Annabel Sweeney. I'r newid i Met Caerdydd. A Siom mor ethrol i Murray. Mae'n gêm fawr a chlysur mawr iddyn nhw hefyd, a mae'n gorfod gadael ar ôl 5 munud ar 20 yn unig. Mae'n parhau'n di-sgôr. Jenkins, Abertawe yn ceisio adeiladu'r cefn. Dim llawer o bwysau yn nhw ar hyn o bryd. Capten Alicia Pow ceisio cyflymu pethau. A fi credu o ran cael bach o buddiant yn y gêm, mae angen sicrhau cyflymu'r chwarae gyda llai cyffwrddiadau hefyd. Nwedig yn yr ardal canol cae fan hyn ble mae popeth bach yn gul. Ni'n meddwl bod y bas at Leic yn rhoi ddi dan bwysau, ond Leic wedi'i rheoli. Cael y pethau symud. Stacey John Davies ar un ceisio rhyddhau Hosford. Chi'n gweld y syniad. Cyffwrddiad lleia. Mae'n coet yn rhyddhau. Mae wedi gorffen 2-1 Chelsea a Man City gyda Llaw Gwenan. Yn gêm fawr y merched na. O ran diwedd y tymor, mae'n rhywbeth dda cadw'r Gynghrair yn gyffroes.
oedd angen buddugoliaeth ar Man City. Ond credu maen nhw dal 2 pwynt i nôl i Chelsea, ond Captain Cymru, Sophie Fingal yn chwarae Chelsea a gêm enfawr i nhw ar y penwythnos yn erbyn Bayern Munich yn y rownd cynderfynol y Champions League, so pob lwc iddi hi. Fel o'ch chi'n sôn o ran y syniad y Super League na, lot o'r clybiau ran y merched. Oedden nhw ddim yno fe, a clybiau'r Almaen ddim wedi ymuno hefyd. Oedden nhw'n arwydd cynnar falle bod pethau ddim coet bod nhw ddim ar yr un donfedd pan chi'n gweld clybiau mawr yr Almaen a Ffrainc ddim yno. Just methu credu, pan nath yn newyddion torri, o'n i wir yn meddwl bod rhyw fath o joc mewn ffordd, just bod y ffordd oedd y clybiau wedi mynd ati. Bydde fe wedi gweithio tase'r elfen gystadleuol yno, tase'r na clybiau yn esgyn a clybiau yn disgyn, achos mae'n teimlo fel mae dyna lot o bethau wedi gweithio pobl, ond mae hwnna wedi gweithio pobl yn fwy na unrhyw beth bod yr elfen o gystadleuaeth ddim yno. Ie, falle bys hwnna wedi gweithio o ran bod yn bach fwy cystadleuol, ond o'n i just ddim yn teimlo bod e'n addas o gwbl o ran. Just yn dangos bod arian unwaith eto yn gallu sicrhau popeth, achos y clybiau mawr sy'n gyda'r holl arian yna. Bys e wedyn dim byd fel y tymor really special, Leicester City. Bys hwnna wedyn, o'n i just yn meddwl bod e'n hyn lle o ran y clybiau mawr, just yn meddwl bod gyda nhw'r pŵer i bwlio, really, ei ffordd at y Gynghrair yna. Hosford, hyfryd, sgiliau gwych, Stacey John Davies yn sicrhau'r gic gornel. Gic gornel gyntaf gêm, dwi'n credu. Dewch i weld y sgiliau yma eto gan Hosford. Robin Pinder. Ddim yn darllen hwnna. Ie, mae Hosford yn cyfforddus iawn i gwynebu lan yn erbyn credu taw Pinder, a mae'n gallu mynd y ddau ffordd hefyd. Mae Siona Jenkins wedi carlymu i fyny o'r cefn i edrych am y gic gornel math i drwodd pawb. Mae dal yno. Chivers yn ei tharo, mae yn y rwyd, ond mae yna chwiband i mynd. Ydych chi'n gwybod be? Yw hi'n gic o'r sbotyn? Ydy. Mae dyfarnwr di chwibanu. Mae yna anaf hefyd. Mae popeth yn digwydd fan hyn. 2 chwaraewyr ar lawr. Un arall yn dal i thrwyn. Nath y bel orffen yn y rwyd. Canlyniad y cyfan yw'n gic o'r sbotyn. Ie, ni'n gallu gweld fel dath y pêl draw, credu taw Richardson oedd yn redig mewn yn hwyr. Nath i aros am y... Ie, fan hyn, mae'n aros, mae'n penio'r bêl, a wedyn Finch fyna'n amlwg, mae hi'n mynd am y bêl hefyd. Yn... ddau pen, mae'n edrych yn boenus iawn, ond fel dath y croesiad nôl mewn wedyn, falle dyfarnwr bach yn gynnar i chwibanu, achos fel dath y pêl nôl mewn fyna, Siona Jenkins yn hollol ymwybodol, wedi synhwyro bod y bêl yn dod, a gath hi ben wedyn i'r bêl, roi yng nghefn y rwyd, ond y dyfarnwr yn tynnu'r chwarae nôl, ond ie, yn amlwg o ran diogelwch. A werth nodi'r foli hyfryd gan Chloe Chivers i dal y bêl ar draws y gol. Mae'n sgorio goliau anhygol. Mae'n ennill gol nôl y mis Hydref. Techneg rili anodd i cadw'r bêl yna lawr hefyd. Bys y lot o pobl falle'n pwysau nôl fyna, achos mae wedi dod ar draws corffi, ond hi sydd wedi pigo lan y pêl, so mae'n edrych fel... Mae hefyd yn gwneud stymiau i esbonio beth sydd wedi digwydd o ran trwyn un o'r chwaraewyr. Chwaraewr y Met mewn gwell sefyllfa, dwi'n credu. Na chwaraewr Abertawe. Mae hyn yn dechrau mynd yn ffasiynol, y plwg yn y trwyn. Oedd Richardson, fi'n credu, di cael y gweithio falle'n o'r ergyd yna. Oedd y ddwy o'n nhw yn mynd am y bêl. Dwi'n methu dadle hwnna, ond un boenus iawn. Ond i Met Caerdydd, fydden nhw'n hapus achos ath y bêl yn y rwyd. Wel, nawr mae... Ath y chwiban yn gynnar. Mae'n weid hynny fod yn hollol deg. Nid am y tro cyntaf, achos ath y chwiban yn gynnar. Yn gynharach gyda'r Cris yn cael ei dynnu. Ond mae yna gic o'r sbotyn a mae Chloe Chivers yn barod am hon. 10 gol ym mhob cystadleuaeth tymor yma. Hi sgoriodd yr unig gol yn y fuddugoliaeth y gol i ddim rhwng y ddau dîm yma. Yn gynharach yn y tymor, mae wedi methu os na ail gyfle. Wel, Chloe Chivers o bawb yn methu ac Annabel Sweeney yn achub y dydd. Sweeney wneud yn wych fyna lawr i'w dde, ond bys ni yn dadle Chloe Chivers o ran. Mae gen i capu dros Cymru angen rhoi hynna mewn y cornel. Oedd hwnna just mewn lle cyfforddus i Sweeney a fi tywel wnaethon ni gweld o ffordd nath i ymateb oedd hi ddim yn hapus gyda'r ergyd. Wedi newid y syniad o'r gic gornel mewn yn fer a gwastraffu'r cyfle. Shannon Evans yn clyddio i Met Caerdydd. Chloe Chivers o bawb, mae hi taro nhw tua 30 llath.
Ond, beth yw e, 15 llath, llai na ni. Ie, chi'n gallu gweld yn un oedd i jyst yn trio pasio'r bil mewn i'r corner, a dim byd yn bod gyda hynna. Ond os ti'n mynd i yn amlwg mae angen bach fwy o gywirdeb a fwy o pŵer arni hefyd a sicrhau bod e... Ond yn cyflwyno pethau Leic ar bas, Laura Davies, cadw pethau i fynd o ran Abertawe. A werth gweld y gic o Smotin a eto. Ie, just dim digon lawr i chwarae teg arbediad. Mae yn arbediad da. wych. Ar y awl o gyntaf, ni'n meddwl bod Chloe Chivers wedi smonach llwyr, ond Sweeney yno. Ie, nath i dda... Fi'n credu dath i olli neu bach yn gynnar fyna, a wedyn Robin Pinder yn arbennig yn dilyn mewn yn gyflym iawn cyn i Chivers cael ar gyfle. Ac Abertawe wedi sgorio cyn y chwiban, neu wrth i'r chwiban, at seinio o gwmpas y stadiwm fan hyn, ond ddim di manteisio o'r Smotin. A hwnna fydd y rwystredigaeth mwyaf fi'n credu bod y gol yna ddim wedi cyfri achos fel wedi nath Siôn Jenkins yn wych fanna i ymateb i'r croesiad yna, o croesiad slash ergyd gan Chloe Chivers. Oedd hi'n foli nertho gan Chivers. Fel fi'n gweud, mae hi taro nhw o bob ar ran o'r cae, ond ddim yn gallu taro nhw o'r Smotin. Hwna'n sioc mawr, mae hi o bawb sydd wedi methu. Bach o drama yn y gêm yma. Bod math o bethau'n digwydd. Pwy sy'n mynd i ymateb o'r digwyddiad yna nawr. Abertawe fel sy'n wedi cyflymu pethau yn syth, ond edrych eto Met yn arafu pethau. Wastad lle lawr y chwith iddyn nhw, mae Amy Long yn ceisio cadw allan o ffordd, ond sneb wedi gallu manteisio ar y lle ar hyn o bryd. Na, mae'r ddau tîm yn chwarae'n gil, maen nhw'n cael denu mewn yn gyson iawn, licen i gweld nhw fel wedi o'r blaen, jyst yn cadw fwy o lled fanna, creu fwy o bylchau wedyn i chwaraewyr fel Laura Davies neu Chloe O'Connor sydd yn chwarae yn y bylchau rhwng canol cae ac yr amddiffyn. Leic eto, tric bach arall gan Leic, mae wedi bod yn amlwg dros ben yn y gêm yma. Cic corner sydd fan hyn? Wel, naill ai cic corner neu cic rydd, bys ni'n awgrymu. Finch bach yn hwyr, cic rydd, oedd Finch bach yn hwyr yn dod mewn ar Leic fanna. Mae hi wedi bod yn wych yn amddiffynol, ond hefyd yn cefnogi yn ymysodol. Mae wastad yn opsiwn lawr yr asgell lle fan hyn, a hefyd yn edrych am y passes. Mae'n ddewr o fewn meddiant, mae ddim wastad yn mynd yn ôl. Mae wedi bod yng Ngharfan Cymru, ddim wedi cael cap eto. Yn amlwg o safon, Chivers sy'n croesi Jenkins, disgwyl amdani, Hosford, Robin Pinder yn ei gwylio, yn gwarchod, chic gol fyddi. Gwefan wedi fynd yn yr hanner cyntaf, mae Brian di sgor. Mae nifer o'r chwaraewyr yma wedi cael llawer iawn o gapau dros y tîm oedd iau. Lot fawr, mae'n rhyfeddol o'r tîm ei iau. Yn sicr, Emma Bain... Faint o gam i fi wedyn i'r tîm llawn fel petai? Mae yn gap anferth i fod yn onest, achos mae mwyaf o fowledydd gyda falle Dan 17, Dan 19 fel sydd gyda Cymru, ond wedyn Dan 21, Dan 23, wel ni'n mynd fan hyn yng Nghymru, ni'n mynd syth o'r Dan 19 i'r tîm llawn. A mae yn jump enfawr o ran falle y safon o ran dwysedd, ond hefyd yn gorfforol. A dyna pam falle ni gweld lot fawr yn gwneud y cam mewn i'r carfan marfer, ond ddim falle yn cael y cyfleoedd yn wedig yn y flynyddoedd diwetha, y cyfleoedd yn gyson i ware. Laura Davies yn edrych am Katie Hosford unwaith eto. Robin Pinder oedd y draws. Dechrau meddwl bod Robin Pinder yn mynd i ddilyn Hosford trwy gydol y gêm yma. Mae Tia Richardson wedi goffod newid i chrys gyda llaw. Felly rhif 17 sydd i chrys hi nawr. Sydd wedi drysu'r sylwebydd yma. Dim yn cymryd llawer i drysu'r sylwebydd yma, ond mae hynny wedi llwyddo gwneud. Leic. Os yna gyfle fan hyn i Met o bosib. Mae Shannon Evans wedi bod yn brysur yr ymysodroig. Ceisio rhoi pwysau arnyn nhw. Mae ddim wedi cael lot o bil mewn i falle traed hi fel bys ni moyn... Ddim wedi stopio'r redeg, i fod yn deg, ond fel ti'n gweud, dim llawer o feddiant. Ond mae'n cael lawr yn gyson iawn, mae'n rhoi Alicia Pau a Siôn Jenkins o dan lot o bwysau fan hyn. Jyst sicrhau bod nhw ddim yn cael amser i chwarae allan o'r gefn fel bys nhw moyn, a fel maen nhw'n cael mewn lot o'r gemau yn y Gynghrair.
o'n i'n clywed rhai o'r chlywed cyn y gêm yn gweud bod nhw'n edrych mlaen i gemau fel hyn, gemau safon, gemau anodd, felly mae'r ambell i gêm yn y Gynghrair yma yn gyfforddus dros ben. Rhai o canlyniadau lot o golau yn mewn, ond mae'n gemau agos dros ben hefyd, a fel ni'n gweld, clwb fel Port Talbot yn cael gêm di sgôr yn ebyn Abertawe ar y penwythnos, a pan mae ddau yma'n cwrdd, dyma'r patrwm, y dair gêm diwetha, gol i ddim i Abertawe, un gol sydd wedi gwlanu nhw yn y gemau i gyd. Felly, o'n i'n disgwyl hyn, o'n i'n disgwyl byddai'n agos. Ie, dyna fel y debyg i gemau ar lefelau uwch neu lefelau rhyngwladol o ran pa chi cael cyfle mae'n eich cymryd nhw. Ble mae hon yn glanio os na gyfle i Chloe O'Connor, ond allan dath Clare Skinner. Oedd hi wedi darllen e do, ond chwarae teg. Digon o bwyr digon o bwyr ar y peniad nôl gan Alicia Pau. Ond beth sy'n diddorol, beth sy'n hyfryd i weld yw gyda'r ail strwythuro'r Gynghrair yma nawr. Tymor nesaf, mae'n 10 tîm yn y Gynghrair blwyddyn yma, ond mae'r ail strwythuro nawr yn gweld 8 tîm o flwyddyn nesaf yn chwarae yn y Tier 1 yn y Gynghrair uchaf, a wedyn Tier 2 yn cael ei rannu o'r dde a'r gogledd o 8 tîm. A mae rhaid i'r tîmoedd yma nawr ceisio i fod yn ran, mae angen nhw dangos datblygiad o cyflwyno datblygiad clwb. A mae'n hyfryd fi credu mae 34 tîm wedi ceisio allan o'r ddau Gynghrair mwyn bod yn ran, dim ond 24 tîm sydd yn cael fod yn ran, so mae'r cymdeithas pêl-droed gyda diwrnodau o flaen nhw o penderfynu a pendroni pwy sy'n mynd i bod yn ran. Mae'n hyfryd clywed hefyd bod cyfle, mae'r tîmoedd yn mynd i derbyn 6,000 o bunnoedd o ran grant. Jenkins, so ni'n gallu cyrraedd ar y postyn pella, wel, oedd Lucy Finch ddim yn sicr, felly mae i ddialdio'r gic gornel. Ie, jyst yn mynd nôl fan o ran, mae'r cymdeithas pêl-droed yn mynd i roi grant o 6,000 o bunnoedd y tymor i'r clybiau yna. Mae'n hyfryd i gweld y buddsoddiad yna i ddatblygu y tîmoedd a datblygu'r safon o ran cyfleusterau, o ran patrymau ymarfer, staff ac yn y blaen. So jyst dangos datblygiad y gêm yng Nghymru yn gwella pob tymor. Chivers ar gic gornel. Cerff yn disgyn bobman. Tia Richardson yn un ohonyn nhw. Mae wedi bod yn ei chanol i, a leic eto yn rhethro mewn o'r dacl. Finch i Met Caerdydd, os yna gyfle i wrth ymosod. Mae yna opsiwn lawr y chwith, Chloe O'Connor ar ras. Stephanie Turner ar draws y capten. Pawb yn ddrwg dy fi. Rasi rhwng y ddau dîm, Abertawe sy'n clyrio. Shannon Evans yn mentro o bellter, cyfle wedi bod yn bryn dros bren iddi, ond ar draws dath Alicia Pau, mae mor brofiadol, chi'n gweld hwnna fyna. Hanner cyfle fyna ddo i Met Caerdydd, unwaith eto jyst y pas ola yna ddim cweit o safon, dim digon o ongl ar y bas. Ond mae gaiodd i'r pwll yn rhyfeddol. Alicia Pau sy'n nyrs llawn amser yn ysbyty Treforys gyda llaw. Llym dychmygu y pwysau rhywun fel yna wedi bod arno gan y 12 mis diwetha, ond na, wedi bod gyda'r clwb. Mwynhau pêl-droed, blynyddoedd. Ie. Fi cofio oedd hi yn prifysgol yr un amser y fi, actually, cwbl o flynyddoedd yn llai. O llawion, amlwg, fel yna. Ie, na, mae Finch wedi bod yn lwcus iawn, achos gath hi'n amlwg peniad yna yn erbyn y TJ Richardson. Wedyn oedd y tacl hwyl lawr y cornel, so oedd y cadw melyn yna sicr yn dod am y trydydd peth fyna. Na, dyma Chivers dros y bil, a Katie Hosford wedi bell. Hosford ond mentro, mae'n i taro'r bar, mae'n dal gyfle. O, gwastraffu'r cyfle yn y pen draw. Tia Richardson. Oedd yno. O, cyfle eiraith fyna. So, gyda fi'n credu, Sweeney jyst cyffyrddiad bach, a so credu oedd Richardson yn sylweddoli oedd digonydd o amser gyda hi fyna, gallu di reoli'r bel ar ei fres, cymryd i lawr a jyst rolio fe mewn i'r rwyd, ond yn ceisio ergydio yn syth pan oedd amser gyda hi. Fi'n siŵr fydd Ceri Harris, reolwraig Met Caerdydd ddim yn hapus. Ble oedd amddiffynwyr hi? So ble oedd y chwaraewyr yn dilyn yr ergyd yna mewn gan Hosford? Dwi'n yna ddim yn digon dda. Mae angen sicrhau bod chi'n canolbwyntio, bod chi'n cael lawr a cael cyfleoedd yna lawr hefyd. Pinder sydd dros y bil. Wedi bod mor brysur yng nghanol Cai i Met Caerdydd. Stacey John Davies yn ddewr. Stephanie Turner.
A fi'n credu fydd Met Caerdydd yn hapus iawn gweld os maen nhw'n gallu parhau fel hwn tan hanner amser, maen nhw'n hapus gan ystyried yn amlwg y gol oedd ddim yn gol achos y cic o'r Smotin, wedyn yn amlwg y fethu yna, wedyn taro traws o'r cic rydd a TJ Richardson yn methu'r cyfle yno o ddilyn mewn hefyd, ble Met Caerdydd jyst i methu llwyddo rili cael lot o gyfleoedd a ddim rili di entro'r trydydd ymysodol nhw yn gyson iawn eto. Ond hefyd, ar ôl gêm di-sgor dros y penwythnos na mewn Port Talbot, Abertawe wedi methu sgorio hyd yn hyn yn yr hanner cynta, a fydd yna chydig o amheuaeth yn dechrau llithro mewn i'w meddyliau nhw. Sgwn i. Wel, fi yn teimlo o dweud cyn y gêm o ran Emma Beinon ar goll iddyn nhw chwaraewraig hanfodol i'r tîm yma. Mae'n chwarae yn y pedwar yn y canol cae. Mae'n gallu gweld y gêm o flaen hi, mae'n gorffolio iawn y taco, mae'n cyfrannu lot hefyd, mae'n really gyrru ymlaen o'r safle yna. Digonedd o profiad o ran tîmau y cenedlaethol, a maen nhw'n colli hi heno. Jenkins ar gic. Y gic hir, Katie Hosford. Cymorth yn cyrraedd. Ond y capten Turner sy'n clyrio. Ac eto, ni'n gweld y gwaith yna gan Shannon Evans. Dwi'n wedi cael dim, tafod i Abertawe fydd hi, ond dwi ddim wedi stopio yn hanner cyntaf yma. Yna, fydd hi'n rwystredig o ran yn ymosodol, ddim yn cael lot o'r bil mewn i'w draed, hi ddim hyd yn oed yn cael peli dda mewn tu nôl i redeg, ond mae hi'n gosod sylfaen amddiffynol wych i'r tîm yn y ffordd mae'n cael lawr, ddim yn rhoi eiliad i'r chwaraewyr amddiffynol Abertawe ac yn helpu wedyn i cael methiant o'r bil nôl yn uwch lan y cae i'w tîm. Long dan bwysau. Ond allan yn gyflym dath Lucy Finch, fydd yna drosedd bach. Chael digon oed wedi bod, felly dim sioc bod yna 4 munud yn cael ei ychwanegu yn hanner cyntaf yma. Os yna gyfle'n hwyr i Met Caerdydd. Cyfleoedd wedi bod yn bryn yn, wel, 20 munud diwetha o ran Met Caerdydd. Dyn nhw wedi cael fawr o gyfle i fygwth gol Abertawe. Abertawe sy'n bod yn rheoli y meddiant a'r tiriogaeth. Dim ymheuaeth am hynny, mae'n praid i sgor. Ond nhw'n pwyntio fan yna. Danfonwch i'r cornel at Amy Long. Mi ath hi yn hir at Long. Dyfarnwr ddim yn hapus, Rwy Bale ar y cae ar hyn o bryd. Dal fod dechrau yn ddofn yn ei hanner ei hunain. Abertawe. Y Met tymor yma ennill 9 allan o 11. Maen nhw wedi colli. A dim syndod i chi glywed fod honna yn erbyn Abertawe. Ie, rwy'n sori oedd y tymor diwetha hefyd, ond dwy gêm. Mae'r record nhw bron union yr un peth a tymor diwetha. Tase Abertawe'n ennill hon, bydd y sefyllfa yn y tabl ar ôl heno, union yr un peth ar un adeg ag oedd i tymor diwetha. Mae'n mor dangos bod nhw'n gyson am hynny. Yn sicr, ond fi yn teimlo bod Abertawe jyst gyda'r edge yna yn feddyliol dros Met Caerdydd na oherwydd y dwy fuddugoliaeth tymor diwetha yn amlwg dechrau'r tymor yma hefyd. Fi jyst yn teimlo fod cydbwysedd o ran y rivalry yma jyst yn dechrau pwysio fwy tuag at Abertawe, ond yn amlwg Met Caerdydd mae'n newid yna heno. Yw'r pendulum na yn troi at Abertawe. Mae wedi yn y tymor y diwetha, ond mae dal yn y balans fan hyn fel petai, di-sgor. Pow, y capten, yn ei chanol i Abertawe. Met yn mynd am yn ôl. Mae'r ddwy yng nghanol cae wedi bod yn gadarn. Hancock o Pinder. Noson bwysig iddyn nhw, achos maen nhw dan bwysau. Ydyn maen nhw'n eistedd mewn o flaen amddiffyn fan'na yn dda iawn, a jyst yn sicrhau bod y rediadau o Adams fan hyn yn amlwg Stacey John Davies yn dod yn dyfn, jyst yn sicrhau bod nhw'n gwarchod yr amddiffyn yn dda yn y safleoedd yna. O Hosford yn ceisio mynd heibio i Pinder eto.
O'n i'n gweud, o, yna'n dacl hwyr o'r Pinder. Os yna Caerdydd yn dod fan hyn, does bosib. Hosford wedi bod yn rwystredig fyna, Gwefan? Ydy, a mae cwpl o bethau bach di bod just falle gadael troed mewn bach yn hwyr ar sawl adeg yn ystod y gêm. Gan y ddwy chwaraeiraig. Mae hon yn hwyr iawn. Ydy, fel wedys i, rwystredigaeth llwyr fyna, ond Cadw Melin, bys ni'n dweud sydd yn sili pigo lan o ran. Mae'r bil wastad yn mynd allan o chwarae fyna, jyst angen bach fwy o disgyblaeth. Nes i weid Pinder yn ganol cae, ond mae Pinder ar y dde bwy'n y canol cae. Dwi'n mynd i gadael ochr Hosford trwy gydol yr hanner gyntaf yna. Na, chwarae teg i hi efo, mae'n chwarae bach allan o'r safle, mae fel arfer yn chwarae fel chwarae'r bach fwy ymysodol. A so'n credu bod Cefnwr yn safle hawdd i chwarae, bys ni ddim yn hapus os oedd y reolwraig i gofyn i fi chwarae fyna, ond mae'n digon profiadol. Dyma nhw eto, Hosford yn erbyn Pinder, yr un frwydr. Abertawe yn gallu creu rhywbeth yn hwyr ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma, eiliad yr unig sy'n weddill. A dyna'r chwiban a'r ateb i'r cwestiwn. O'n nhw'n gallu creu, oedd na yn yr achos yna, a maen nhw wedi creu. Nhw wedi cael y bel nhw'n rhwyd. Ond oedd y chwiban di mynd, oedd hi'n gic o'r smotyn. Nhw wedi methu'r gic o'r smotyn hefyd. Bydd Abertawe yn rhwystredig dros ben Tir Richardson yn ei chanol ni. Wedi gorfod newid Cris y chwbl. Ar ôl taro i ffen, Chivers yn methu'r gic o'r smotyn. A hi'n amlwg yn siomedig, ond ar yr egwyl. Mae'n mor agos, mae'n parain gystadleuol. Mae'n ddisgwyl rhwng Met Caerdydd ac Abertawe. Byddwn ni'n ôl ar gyfer yr ail hanner.
Croes yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner. Fan hyn ar y campws yng Nghyncoed. Mae'n ddisgwr. Rhwng Met Caerdydd ac Abertawe. Y ddau ar y brig, y ddau sy'n gosod y safon yn uwch Gynghrair Merched Cymru Orchard. Ac mae Abertawe wedi methu cic o'r smotyn yn yr hanner cyntaf yna. Faint mor arwydd o cawl fydd hynny. Yr gemau rhwng y ddau dîm yma wastad yn agos dros ben. Abertawe wedi ennill y 2 ddiwetha o gol i ddim. Ni'n pwysleisio hynny. Mae'n di-sgôr ar hyn o bryd. Abertawe yw'r pencampwyr. Di-sgôr oedd i gêm ddiwetha nhw hefyd. Dros y penwythnos yn erbyn Port Talbot tro cyntaf nhw beidio ennill. Tymor yma. Ond nhw wedi colli yn y Gynghrair ers Hydref 2018 o hynny yn erbyn Met Caerdydd. Dyna chi grynhoi faint mor agos mae'n pethau wedi bod rhwng y ddau dîm yma dros y tymhawrau diwetha. A maen nhw'n gyfartal o ran pwyntiau ar y brig. Met sydd ar y brig. Diolch i wahaniaeth goliau. Ond dim ond 2 gol yw'r gwahaniaeth fan yna. Mae Abertawe wedi chwarae gêm yn llai sy'n neud chi feddwl bod angen y fuddugoliaeth ar Met Caerdydd heno. Ond i fod yn deg yr ymwelwyr. Yr elyrch sydd wedi edrych yn fwy o peryglus yn yr hanner cyntaf yna. Gwenan Harris yn cadw cwmni i fi. Yw'n deg bod angen y fuddugoliaeth yn fwy o'r Met heno? Ie, fi gytuno. A fe wedi, yn y hanner cyntaf fi credu fwy o ran y cydbwysedd yn y frwydr feddyliol yna. Mae Abertawe bendant i cael y gorau o hynny yn y tymor yma a tymor diwetha hyd hyn. A fi credu mae angen, jyst mwyn i nhw cael y shift yna nôl, mae angen i Met Caerdydd jyst cael y fuddugoliaeth yna o ran hyder nhw. Byddai'n fuddugoliaeth fawr yn seicolegol. Dim ymheuaeth am hynny. Yn haws dweud na gwneud yn erbyn y tîm yma o Abertawe. Y pencampwyr y tymor diwetha yn gorffen yn gynnar fel sawl Cynghrair. Ond ni'n mynd i weid ar draws gwledydd Pryden, ond ar draws y byd. Yn dilyn cyfnod coronavirus. Mae'n braf bod yn ôl y gêm gyntaf tymor yma yn fyw o'r S4C Abertawe yn ennill yn erbyn Caerdydd. Tasach chi'n gweithio fi mae hwn o'r gêm gyntaf tymor yma. Byddwn ni'n credu mae'n teimlo fel oes yn ôl erbyn hyn, ond Abertawe yn ceisio ymosod fan hyn. Mae gymaint i digwydd yn y misoedd diwetha. Mae'n braf dangos y gêm yma fyd. Gyntaf ni'n cael gwedd archediad. Pyr o'r Gynghrair. 2 gêm fyw o'r Gynghrair hefyd. Tymor yma ar Sgorio. Braf creu bach o hanes a Cyngor y Merched yn datblygu yn aruthrol. Lauren Townsend ei gadarn trwy'r canol. Mae wedi bod yn brysur yn hanner cyntaf yna. Felly ni weld mwy o bwyllio gan Chavez i Met Caerdydd, yr eilydd wedi dod mlaen. Eliana Chavez, mae wedi ennill cic rhydd hefyd. Ie, gwaith dda fan ennill meddiant o'r bil nôl a hefyd gweld Lauren Townsend yn gyrru ymlaen o'r sefleoedd canol cae yna. A wedyn, ie, jyst unwaith eto, jyst bach o diffyg disgyblaeth i roi'r cic rhydd a cic gosod i ffwrdd. Townsend yn croesi digon yno i Met Caerdydd. Mae dal yno hefyd. Os yna gyfle yn y canol i'r capten Stephanie Turner yn disgwyl amdani. Methu rheoli. Methu manteisio. Dechrau da, dechrau pwrpasol gan Met Caerdydd yn nhw'n hapus iawn. Sgorio fi credu ydi rhywun faint o amser yn bocs Abertawe yn y 3 munud agoriadol yma. Wnaethon nhw yn yr holl amser. Mae'n awyr i fod yn deg. Ddim wedi bygwth llawer o'r gol. Fflachiadau'r unig wedi gweld o ran Met Caerdydd. Felly gweld beth maen nhw'n trio wneud. Mae patrymau yna, mae yna gyfleoedd na weithiau, ond yw'r bas ola yna, mae'n ystrydeb ymhel droed y bas ola sy'n cyfru, sy'n gwneud y gwahaniaeth. Honna ddim wedi bod na heno. Fi'n gwybod bod fi bach yn bias yn hyn, a mae gen i bach o tuedd oherwydd bod fi arfer chwarae fel blaenor, ond y peth anoddach o fewn y gêm yw i roi y bel yn y rwyd. Dyna pam chi mor werthfawr yn union. Dwi wedi treulio gofod amser i Malcolm Allen, dwi'n credu. Mae wedi bod yn hoelio hynny ymhen i ers blynyddoedd. O na, yn sicr, ti'n gywir fyna, o ran y ddau tîm. Ond yn sicr o ran Met Caerdydd, jyst pwysau ar y pas a falle'r penderfyniad cywir hefyd. Dyma'r digwyddiad, anaf fan hyn. Anodd gweld o'r
ar yr olwg gynta. Shannon Evans ar ymwysodroig sy'n dioddau. Ydy bod yn ynysig iawn yn yr hanner cynta yna, ond bod yn brysur iawn. Gweithio'n galed, ond fawr y gymorth. Na, hyd yn oed, reit ar y dechrau fan hyn, nath i rediad arbennig, o tu allan i ti fewn. Oedd i ar ysgwydd yn eisiau pawb, a jyst safon y bel mewn i hi ddim yn digon dda. Ond mae'n gallu bod yn rwystredig yn chwarae safle yna, ond mae'n chi parhau i wneud y rediad yna. Hyd yn oed os mae'n un gwaith allan o'r 10, os mae'r pas yn dod mae'n bod yn safle gywir. Hosford yn herio. Ond y capten Turner. Turner yn meddwl bod hwnna wedi bod allan. Swyddogion ddim yn cytuno. Ria Hughes ar tafliad. Abertawe yn y cornel, ond wel, yn mynd i ddweud, campus gan Met, ond mae'n ôl gyda Ria Hughes. Chodydd un obeithiol tuag at Stacey John Davies, ond dim problem i Annabel Sweeney. Merch o'r un o'n daleithiau yn y gol i Met. Mae Met Caerdydd i llwyddo i gael cwbl o chwaraewyr nawr dros y flynyddoedd diwetha o America. Mae wedi bod yn llwyddiannus iawn, a hefyd credu bod hwnna wedi helpu codi safon chwarae nhw hefyd. Cael amryw o chwaraewyr sy'n chwarae ar draws sefleoedd hollol wahanol, yn amlwg gôl-geidwad fan hyn gyda Sweeney, ond cwbl o flynyddoedd nôl gyda Siwbach yn credu oedd yn chwarae fel blaenor, oedd hi'n dda iawn hefyd. O, ni'n cofio Madison Siwbach, fel ti sôn Gwenan, nath i greu cryn argraff ar y Gynghrair yma. Yw Hosford yn gallu creu argraff ar y gêm yma. So mae'n chydig o ledau ar y chwith Pinder yn gwylio eto fel mae Robin Pinder wedi gwneud trwy gydol y gêm. Abertawe yn adeiladu'n bwyllog, mae'n cyrraedd Hosford eto. Tara Pinder, cic cornel fydd hi. Ie, mae Hosford wedi cael y bil nifer o weithio nawr, lan yn y safle yna yn erbyn Pinder. Mae angen i jyst bach fwy o hyder mae'n gallu hi'n fi credu, cymryd Pinder ymlaen, mae gyda hi'r cyflymder i gyd o hi. Ond hefyd, os bod hi wedyn yn teimlo fel bod hi ddim yn digon da, tynnu nôl ar y coes dde a cymryd hi ymlaen unwaith eto. Cic cornel i'r ymwelwyr. Mae yna gyfle. Jenkins ar ymdrech. A'r ymdrech yn wan yn y pen draw, a Sweeney yn ddiolchgar i gael gafel ar y bil fan yna. O, tio beth, pan nath hwnna cwmpo fan hyn, pan nath hwnna cwmpo i Jenkins, o'n i jyst yn disgwyl gweld y rwyd yn symud, achos yn technegol, un o'r chwaraewyr gorau ar y cae, ond nath i jyst ddim cael gafel ar y bil fel bys ni wedi moyn cael y cysylltiad. Oedd yn un oedd diffyg pŵer yn y cysylltiad. Ar ôl Sgorio, gath ei... Sgorio wedi gol hyfryd yn gêm fyw gyntaf tymor, ond erbyn Caerdydd, foli o gic gornel, na chi bas, sydd trwy'r canol, mae Chloe O'Connor, cael ei gorfodi allan. Chydig. Gweledigaeth gwych fyna, gan Long. A unwaith eto yn ddewr gyda'r pas. Ddim yn cyfforddus i pasio'r bil yn ôl neu i'r ochr, yn mynd amdani gyda'r pas tuag at O'Connor. Dwi'n siŵr bod gath y daclu mewn, ond mi oedd yna gyffyrddiad pwysig yn amddiffynol gan Abertawe, er bod nhw wedi eildio'r gic gornel, felly wedi bod yn wath, achos oedd O'Connor yn glir am y gol. A maen nhw'n bygwth ar ddechrau'r ail hanner yma. Met Caerdydd, Jenkins sy'n codi. Oedd O'Connor yn disgwyl wrth ochr y cwrt, ond Abertawe hapus i glirio. Chivers yn y ser y tîm, ond heno, di methu cicr smotyn. A bydd hi'n siomedig dros ben dy hynny. Rhywbeth i digwydd yn y stafell newid na Gwenan, mae Met wedi edrych tipyn mwy bywiog ar ddechrau'r ail hanner. Maen nhw fwy pwrpasol gyda methiant nhw hefyd. O, mae yna gamgymeriad, ble mae hon yn glanio, Stacey John Davies. Mae Hosford yn glir. A mae Bast i cyrraedd Katie Hosford hefyd yn erbyn Robin Pinder. Ond i bod yn frwydr dda, mae Pinder yn dal i thir unwaith eto, a mae wedi ennill tafliad i'w thîm hefyd. Ie, nath i dda iawn, jyst i cadw ar ei draed. Mae'n anodd iawn pan ti gyda yn y safle yna, un yn erbyn un, chwaraewraig twyllodrus gyflym yn erbyn. Ond oedd hi dda achos oedd hi'n gwylio'r bil, oedd hi ddim yn gwylio'r traed Hosford. Gwylio'r bil, aros ar ei traed, symud traed hi'n gyflym. A hefyd siap corffi'n dda, oedd hi ceisio dangos Hosford lawr yr asgell. Bys ni personol ddim yn neud hynna gyda cyflymder Hosford, ond trio gorfodi hi fwy at coes chwith hi, a'n amlwg yn gallu darllen y ddau camu ar draws ennill y bil. Robin Pinder, o'n i sôn hynny'r cyntaf, yn darlithio yma erbyn hyn.
Amddiffyn mae heno. Goffo gweithio'n galed hefyd. Yn union fel Townsend yng nghanol y cae. Chavez yr eilydd nôl at Robin Pinder. Pas o taclus gan Met Caerdydd. Ond yw honna yn fyr, oedd hi bron yn fyr. Stacey John Davies a'r gwallt byr melyn na. Mae'n wledd i sylwebydd. Mae'n hawdd adnabod Stacey John Davies pan mae'n mynd yn agos at y bêl. Sgiliau da gan Met, ond mae'n drosodd yn y pen draw. Mae'n dacl nerthol yng nghanol cae hefyd. Ie, na, oedd hi'n hwyr fan alor Davies nath hi dal Hancock's ar ei ffigon. Caerdydd melyn hefyd. Ond, Met Caerdydd yn ceisio chwarae pêl-droi deniadol, ceisio chwarae allan o'r cefn. Lon Townsend yn cael y bêl a nifer y degau fan'na un cyffyrddiad nôl ac ymlaen. Davies wedi ymuno yn yr haf o'r fenni. Dacl gynta'n iawn, yn hwyr dar ail dacl. Met yn pwyso eto. Eliana Chavez, yn arall y chwaraewyr o'r un o daleithiau. Nawr, drychwch ar y rhediad yma gan Robin Pinder. Mwy cyfforddus yn ymwysodol, fe goffo wneud swydd amddiffynol heno. Mae'n cael cipolwg bach o'i chryfderau ymwysodol fel yna. Ia, dyna beth bys y Met Caerdydd moyn neu, ceisio cael hi ar y bêl yn fwy gyson i cael y gorau allan o hi yn y sefleoedd yna. Hanner cyfle. Bys y ti wedi tybio fyna os oedd y pêl ni'n dda, achos yn amlwg mae hi wedi gadael bach o gap nawr gan bod hi wedi bod yn fwy ymwysodol. Unwaith eto pêl ddim yn digon gywir. Jenkins yn codi. Eto mae Met ddim yn rhoi eiliad yn nhw. Amy Long yn rhoi Abertawe dan bwysau. Amy Long, dwi wedi bod yn anos i ddweud hyn. Amy Long gyda Anifel Anwes. Gwenan yn ferch ffarm. Sa'n credu bod parot dych chi ar y ffarm, nag oes e? Na, dwi'n yn gwybod. Parot da Amy Long. Lovely. Fi'n gwybod. So fi ddim mwy ychwanegu at hwnna, ond dyna fe. Wel, o leia mae'n gallu cael sgwrs bach gyda fe, os mae'n unig gyda ti. Sgwrs mwy synhwyrol na gyda fi, mae'n ei gyfadau, ond ie, wrth y modd ystadeg. Dyna sy'n bwysig. Ffeithiau diddorol. Ffeithiau diddorol. A maen nhw'n ymosod eto. Shannon Evans. Gweithio'n galed eto. Dim ffordd drwodd. Mae'n edrych tuag at y dyfarnwr. Ond hi ddim yn drosedd. A nawr Abertawe yn ceisio gwrth ymosod. Rhea Hughes di parhau da'i rhediad. Hosford yn ôl at Hughes. Rhediad cryf. A pwy sy'n ôl na? Pinder unwaith eto. Dim cyffyrddiad nôl y dyfarnwr. Kick-goal bydd hi. Tacl dda. Nath hi dda iawn i ddod nôl mewn i safle fyna. Chos gael hi denu mewn i'r bêl. Dath i Katie Hosford a wedyn y bêl yn amlwg. Lawr asgell i Hughes. A ie, penderfynu cywir, nath hi dda, oedd hi bach yn lwcus gystyddio yma, chi methu dangos studs chi fel hwnna, gath i'r bêl wedyn. Wedi bod brysur iawn ar ddechrau'r hanner yma. Un gol arall heno, un gêm arall yn ddweud fi, mae Caerdydd ennill o 4 gol 1 yn erbyn Cascade. Caerdydd y Port Talbot, y clybiau nesaf fel petai o ran pwysau yn y Gynghrair yr ddau yma. Y gorau o'r gweddill yw'r term ni'n taflu mewn yn aml. Ni'n dweud o'r taflu hwnna mewn yn aml pan mae'n y Seintiau Newydd 20 pwynt yn glir yn uwch Gynghrair y dynion fan hyn yng Nghymru. Mae'r gweddill wedi dechrau cael bwlch. Wel, mae Ceic Honna yn bennod wedi cael bwlch. Maen nhw'n fyw di Sadwrn cofiwch ar Sgorio, Seintiau Newydd efo'n Ceic Honna. Edrych ymlaen i ddyn yna. Maen nhw'n gyfartal ar y brig. Mae'r ein yn gyfartal ar y brig. Gwahaniaeth goliad, unig beth sy'n gwahaniaeth ddau dîm yma. Mae Abertawe wedi chwarae gêm yn llai na Met Caerdydd. Mae hwnna'n yn fantais fawr. Dyna pam chi'n teimlo, falle mae dyna pam ni'n gweld Met Caerdydd ddim yn amdani mwy yn yr ail hanner yma. Ond Abertawe sy'n pwyso at Stacey John Davies. A neb tu ôl iddi i fanteisio fan yna. Na, chi gallu gweld beth yw'n trin, jyst ceisio mynd am y tafliad hir ennill y fflic-on wedyn, ond neb yn neud y rediad oddi ar Stacey John Davies chwaith. Ond sy'n diddorol gweld gyda'r tîm Abertawe, maen nhw yn parhau i cadw'r chwaraewyr ymwysodol yma lan y cae sydd wedyn yn gorfodi chwaraewyr Met Caerdydd i aros fel Robin Pinder yn y safle cefnoedd i aros yn amddiffynol sydd ddim yn rhoi lot o ryddid iddyn nhw ymuno mewn gyda'r ymosod oherwydd fod Abertawe yn cadw'r chwaraewyr yn uchel. Rhywbeth, os fi'n hollol onest, gall y tîm y dynion cymryd bach o sylw o, achos weithiau mae chwaraewyr nhw dod mor dwfn i helpu'r amddiffyn, neb lan fan gyda nhw. Wel,
Mae goliau wedi bod yn... Mae buddigolaethau wedi bod yn bryn fan hyn, yn dynion Met Caerdydd. Dyn nhw 6 lithr yn erbyn Holffordd. Y fuddugoliaeth gynta, y cynta o Ragfyr. Beth yn y byd ddigwyddodd fan yna. Mae'r ffaith bod Holffordd wedi dechrau ildio yn golygu bod yna lyged yn obeth y Drenewydd gyda'r 7fed safle yn Uwch Gynghrair Cymru a cyrraedd y gemau ail gyfle. Mae dal gymaint yn y fantol. Ond ni'n sôn yn yr wythnos 12 clwb bod neb yn disgyn. Mae'n swnio fel Uwch Gynghrair Ewropeaidd yma, ond Uwch Gynghrair Cymru ni'n trafod. Bod neb yn disgyn tymor yma, penderfyniad hollol gall gyda cynghreiriau is ddim wedi dechrau. Mae'r frwydr ar y brig, a'r frwydr yna falle gyda'r gemau gyfle. Digon i ddod dros yr wythnos nesaf. Ie, a mae'n hyfryd weld nag yw e. Sy'n byd yn well i cefnogwyr cael gemau i edrych ymlaen i, ond gemau sy'n gyda rhywbeth arnyn nhw, gemau pwysig fel yna. Mae Met wedi ennill neithio. Felly oedd i Sadwn, wrth gwrs, na fi Cefn hefyd. Oedd e mor bryn, nes i'n ngofio'n llwyr amdano fe, y misoedd o beidio ennill. Ond sydyn ennill 2 yn ynol. Chavez, dan bwysau, yr eilydd, y ferch un o'n daleithiau, ymlaen at Pinder. Y Pinder yn edrych yn fwy ymwysodol ar hyn o bryd. Awr di mynd, disgwr, Pinder dal ar y bil. Erbyn hyn, Horsford sy'n amddiffyn yn erbyn Pinder, ond Met yn parhau i bwyso Hancock, stan bwysau yng nghanol y cae. Mae dal yno i'r tîm cartre, sydd trwy'r canol yn y mynd yn edrych am Amy Long, parot yn y beidio, ddim yn mynd i gyrraedd honna. Nawr, rediad dda iawn. Unwaith eto, mae wedi gwneud symudiadau oddi ar y bil, gwych. Redig o tu allan i ti fewn, mewn ti nôl o'r amddiffynwyr. O'r peniad yn mynd i gyrraedd na, am eiliad o'ch chi'n meddwl bod Shannon Evans yn mynd i gyrraedd. Mae'n gallu taro nhw, mae'n cael 6 gol tymor yma. Shannon Evans, hat-trick mewn un gym. Wel, gath i rediad arbennig do 5 munud yn ôl. Gath i heibi ti o 4 chwaraeir, ond jyst un personolau geisio fynd heibio, nath i jyst fethu i wneud yna. Ond ie, jyst y pêl yna gan Hannah Mills mewn i Long. Jyst dim digon o ongl ar y pas. A dyna pam oedd e wedyn yn hawdd i Cleiskin yn dod allan i gael. Os oedd fwy o ongl arni, bys wedi cymryd ei ffwrdd o sgynna a fwy tuag at rediad Long. Ond maen nhw bendant i dangos gwelliant yn y hanner yma, Met Caerdydd. Lot fwy pwrpasol fo wedi yn chwarae nhw bach fwy ddewr yn edrych am y pasys gynnar hefyd. O, dim ymheuaeth am hynny. Maen nhw wedi bygwth mwy. O, Pinder yn colli rhediad y bil am eiliad. Ac yw Katie Hosford yn gallu cosbi ddi. Pinder dal yno. Wedi mwynhau gweld y frwydr yma, cyn y ddwy yma. A'r ddwy yma, ar bwys 2 bil yn y cornel. O, mae'n ei gadw nawr. Twan, ddim yn poeni'n o'r model, digon teg. Ddim yn effeithio ar y chwarae. O, term sy'n cael ei daflu yn aml. O, Pinder eto yn cael y cyffyrddiad. Oedd y cefnwr dde Abertawe oedd yn amlwg iawn yn y hanner gyntaf. Heli Lake, a cefnwr dde Met Caerdydd, Robin Pinder sy'n amlwg iawn yn y hanner yma. Mae'n rhaid bod nhw'n hoffi chwarae lawr ar bwys ni fan hyn yn agos i'r bits o webi. Ie, wrth gwrs. Dyna'r rheswm, mae'n rhaid. Mae'n handi, o ran y sylwebril. Fe'n sicrhau hynny. Met yn hawlio bod yn lawio fan yna. Dim yn ôl y dyfarnwr, chwarae ymlaen. Jenkins at Hosford. Crysau porffor Met yn ôl yw'r bas na yn mynd i gyrraedd. Mae wedi cyrraedd. Chloe Chivers, cyfle i Chivers, cyfle i Abertawe ar bediad. Gan Sweeney, unwaith eto. O, ti'n beth, mae hi'n mynd i bod mor rwystredig gyda hi'n amlwg yn methu, Chloe Chivers yn amlwg yn methu'r cic o'r smotyn yn y hanner gynta. A wedyn cyfle fel digonedd o amser gyda hi hefyd. Mae wedi gwneud y peth gwrdd o ran wneud i'r gol geidwad, wneud i Sweeney gweithio. A pêl wych gan Chivers hefyd, oedd Finch allan o'r safle, oedd yna bwlch enfawr. Cyffyrddiad dda allan o Traidi yn gynta. Ond uchder perffaith i'r gol geidwad. Mae'n gallu cadw yna yn isel a fynd ar draws y gol. Wneud i fe'n anoddach i Sweeney, fydd hi'n siomedig iawn. Er bod nhw, fi'n teimlo wedi bod Met Caerdydd sydd wedi bod yr un ar y troed flaen yn yr ail hanner yma, ond Abertawe jyst yn dangos bod nhw'n gallu, mewn fflach, gallu troi'r amddiffyn i ymosod. Y bas yn berffaith, y cyffyrddiad cynta yn gywir. A chi'n disgwyl gweld y bêl yn y rhwyd gan Chloe Chivers. Long
i Met Caerdydd unwaith eto. Hyfryd gan Long. Mae ddim yn lingdi Long fan yna, ond wedi cael ei dal yn y pen draw, dim trosedd. Chreuwch ymlaen, wel yna'n drosedd. Fi'n credu, mae'n poethi yma. Chloe O'Connor, Cerdyn Melyn. Ie, cwpl o tackles hwyr yn dod mewn nawn ag oes. Mae'n danllid yma. Ie, ond chwarae gwych gan Long fan yna. Oedd dim lle o gwbl gyda hi. A oedd cefni at y gol, ond ie, fydd Eli Lake ddim moyn gweld hwnna eto. Nutmeg bach, bys ni'n synnu os bod Long heb galw hwnna fel oedd yn mynd trwy coes i hi hefyd. Just i wneud pethau'n waith. Digon yn digwydd, a eto ni sôn am Chloe Chewers yn dorri drwodd, 10 gol ym mob cystadleuaeth tymor yma iddi hi hefyd. Wedi ennill gol y mis tymor yma ar Sgorio. Mae'n sgorio goliau campus, so ffaith wedi methu'r smotyn heno a methu'r cyfle yna. O'r Gwenan yn gweud siomedig dros ben, ond Stacey John Davies sy'n achosi problemau nawr i Met Caerdydd. A dyma Chivers eto, dychwch ar y sgiliau yna. Dwy yn disgwyl yn y canol, y cyfforddiad dal yno i Laura Davies. Yn gorfod gweithio fan hyn. Chivers, ond yn siomedig syth at Sweeney a Hosford. Oedd ddim yn glir, ond oedd hi'n opsiwn ar y postyn pella. Na, pel wych y tro gyntaf gan Chivers. I gweld fan hyn, mae Finch jyst yn redig mewn, mae'n rhoi Chivers o dan gormod o pwysau. Redig mewn gormod o gyflymder sy'n hawdd i mynd heibio. Pel dda mewn i'r postyn y gosach. A rediad dda hefyd, chwarae teg gan Laura Davies at y postyn y gosach. Ond wedyn jyst yn redig falle bach gormod, bach heibio'r bel. Stacey John Davies ar lawr nawr. Ni'n clywed wrth ochr y cae bosib mae cramp yw e, a ddi anafu di Sil. Nath hi'n chwarae nefyn Port Talbot, felly bod hwnna'n effeithio pethau. A mae'n raglen arall o ran sgorio heno, cofiwch, ar S4C am hanner awr 9, mwy o sgorio. Chydig funudau ar ôl i'r gêm yma orffen, perffaith, cewch o un i'r llall. A digon yn digwydd o ran hwnna, a di Sadwn, wel y Seinti Newydd yn erbyn Ceicona. Yn gwbl gyfartal ar y brig, gwahaniaeth goliau yw'r gwahaniaeth, a mae fe'n dipyn o wahaniaeth o blaid y Seinti Newydd. Roedd ni'n dillun gylchu o'r uchafbwyntiau'r penwythnos, a mae yna fwy o gem y byw. Wythnos nesaf, nos Fawrth a nos Fercher, y ddau ar y brig. Be fydd y sefyllfa erbyn hyn, pwy a wyr, Seinti'n cwrdach yn Arfon, ar ôl taro 6 yn erbyn y Bari wythnos diwetha. Ar yr un noson yn Ceicona yn taro 6 yn erbyn Cynarfon. A nawr bydd Ceicona yn mynd i'r Bala, a wedyn ydy Sadwn, maen nhw'n cwrdd ei gilydd. Mae'n gyfnod gwallgo o ran y clybiau yma. A tipyn ohonyn nhw yn rhan amser hefyd, dim y ddau ar y brig, dwi'n gwybod Ceicona a'r Seinti Newydd, ond mae werth canmol o'r ymdrech gan y clybiau. A'r ymdrech falle'n ormod i Stacey John Davies, dwi'n mynd eich o cramp Gwenan. Wel, falle yn y cyhyr y crodd, caff masol, ond ie, ti'n syni gweld hi'n dod o esgyd hi. Ond oedd hi ar goll fel wedi am y gêm dros y penwythnos, so yn amlwg mae'n problem gorfforol gyda hi ar hyn y bryd. Fydd e'n colled mawr i Abertawe os bod hi'n dod oddi ar y cae gan ystyried bod un o chwaraewyr mwyaf effeithiol nhw Emma Beinon hefyd ar goll heno oherwydd waharddiad. Ie, mae wedi cael 9 gol tymor yma, i'r prif sgoriwr tymor diwetha. 7 gath hi, felly mae wedi sgorio mwy. Tymor yma, Stacey John Davies. Tia Richardson yn erbyn i Gynghrair. Ie, mae cwpl o chwaraewyr di cyfnewid tîm oedd. Oes, wel, a Tia Richardson y gapten o'r y Met pan yn allan o'r treble. Felly mae hi wedi cael dyddiau da dros ben fan hyn. Ddim wedi cael noson laid yn hyn, wedi cael taroi pen. Yn ei hanner ffordd rhaid hanner, ond Parain di sgôr. Ond mae mor agos ar y cae, mor agos o ran tabl y Gynghrair. Yn sefyllfa, a nhw'n tynnu llyged oddi ar hon. Abertawe, o digon nôl gan Met, beth sy'n taro chi'n syth? Trefn am ddiffynol Met Caerdydd. Mae 4 yn ôl fan yna, dim problem o gwbl, mae gyda Sweeney. Ie, wel mae Stacey John Davies oddi ar y cae, so mae'n amlwg llai o blaenwyr gyda Abertawe. Ond diddorol jyst gweld yn gwylio TJ Richardson ar hyn o'r bryd. Mae hi, bod hi'n chwarae o flaen yr amddiffyn, mae'n edrych nawr bod hi'n ceisio dilyn symudiadau Chloe O'Connor yn gyson iawn. So'n amlwg rhywbeth maen nhw wedi gweithio arno neu wedi sylwi arno a trafod hanner amser. Mae Stacey John Davies yn ôl ar y cae, Abertawe yn ôl i'r 11. A'r bel yn ôl yn uchel yn yr awyr gan Clare Skinner. Gol geidwad Abertawe.
sydd ddim yn ildio llawer, ond dwi'n ildio gwbl. Tymor yma, chwaraewr arall oedd yn y gol. Gemma Border pam ildio nhw, yr unig gol mae'n ildio tymor yma, yn erbyn Llan Sawel. Ond dipyn o record i unrhyw gol geidwad. O ie, mae hi'n gol geidwad o safon dda iawn hefyd. Oedd arall sydd wedi bod yn prif garfan Cymru, oedd hi'n y garfan pan nhw'n chwarae Norwy blwyddyn diwetha. Oedd, a fi credu oedd hi'n agos iawn i'r carfan diwetha hefyd, ond cwbl o'r ferched ifanc, Liv Clark fel un yn cael y lle dros hi. A fi credu fod e'n unwaith oherwydd falle bod hi ddim wedi bod yn chwarae gyson iawn dros y flwyddyn a hanner diwetha. Osford, Torri Wengan, mae'n gic nydd. Ie, oherwydd y newidiadau yn y clwb. Cadw Merin i Pinder. Osford o Pinder yn dal i gystadlu. Mae hwn yn cyfle dda. Nes i gweld Osford yn taro un o bell. O, tua 10 llath bellach yn ôl na hwn yn y hanner gyntaf. Fi'n siŵr fydd hi'n edrych i'r gydio fan hyn hefyd. O, mae dros y bel. Does neb arall dros y bel. Sy'n mae'n meddwl pwy sy'n mynd am hon. Katie Osford. 3 gol tymor yma. Pob un yn erbyn Cascade. Hat-trick yn erbyn Cascade. Dwi'n gallu taro fan hyn yn y gêm fawr o'n mynd yn syth at Sweeney. Wel, ar ôl holl sôn. Chyn hwnna, oedd yn siomedig. Ie, just eto arwyddion. Mae angen i Met Caerdydd bod yn ofalus o fan'na. Os o'n i gweld TJ Richardson yn dilyn y chwarae, neb o Met Caerdydd, yr amddiffynwyr ddim yn ymateb. Gwych gan y Conan o'r Chavez, yr eilydd, yn herio un, yn curo un. Mae wedi cael tafliad i'w thîm. Lisha Powell, y capten, gath o'r draws. Pinder eto i Met Caerdydd. Chavez. Ferch o America. Ydych chi'n eitha bywio gystod y cae, dim yn glanio'n gywir iddi fan yna. O Connor yn amlwg eto yn y symudiad yna. Mae'n felly gyffyrddiad campus. Ie, ni gweld cyffyrddiad fan hyn jyst i troi, sodliad bach. Mae chwaraewyr coes chwyth wastad yn neud i'r sgiliau edrych. Jyst bach mwell na chwaraewyr troi dde, ond ie, mae cyffyrddiad gyntaf hi wedi bod yn wych. Ni wedi gweld hi yn cael y bel bach fwy gyson, yn cael nod i Met Caerdydd dros y gweddill y gêm a'r tymor yma. Bydd i cael hi, mae pigo lan syfleoedd dda iawn yn y poced fan'na. Evans. A'r peniad ymlaen tuag at Amy Long. Evans eto. Dwi ddim yn dal nôl heno. Cyfle Abertawe wrth ymosod o bosib eto digon yn ôl. O ran Met, nes ym angen gweud llawer pan mor bas yn esgeilus. Fel yna, be sydd yn mynd trwy meddyliau nhw felly. 20 munud i fynd llai na hynny nawr. Dr Kerry Harris. Yn gwylio ei thîm, dwi'n gwneud lot gwell yn yr ail hanner. Pan bod y treffoint yn gwneud gymaint o wahaniaeth iddyn nhw. Yn y frwydr am y Gynghrair yn erbyn Abertawe. Pinder dan bwysau eto. Mae'n y bas yn gwbl gywir. Hannah Mills. Met yn ceisio adeiladu'r cefn. Ond wedi colli'r meddiant fan hyn. Laura Davies. Edrych am Osford. Pinder yn erbyn Osford. Eto, deja vu. Yn y gêm yma. Chavez. Edrych yn meddwl hyderus. Yr eilydd o America, Eliana Chavez. Wel, maen nhw'n edrych am Chloe O'Connor. Os oes rhywun yn gallu tanio pethau, chi'n cael y teimlad mae O'Connor yw'r person yna. Ie, yn sicr, ond jyst unwaith eto, jyst dim digon o ongl ar y bas yna, so Pale wedyn yn redig trwyddo i Skinner yn y gol yn House and Hangs, jyst cadw lled nhw i ddechrau'r gêm, i ddechrau'r symudiad o wedyn tynnu mewn. Oedd yna dacl hwyr. Ond oedd lle eto, mae rai fi ddweud, oedd lle gan Chloe O'Connor. Chwybon yn mynd yn gynnar, ond mae Gerdyn Melin. Yn amlwg, mae dyfarnwr angen stopio'r gêm. Mae Stacey John Davies wedi mynd i lawr eto, yw un noson hi ar ben. Sgwni. Dyma'r digwyddiad. Ie, tacl hwyr. Mae Lake wedi rhoi cwpl o reina mewn yn ystod y gêm. A weith, jyst ar y degau yn edrych fel bod hi'n colli pen chwaraewyr profiadol. Mae hi a wedi bod yn gwylio, mae Siona Jenkins wedi bod yn siarad â Ellie Lake yn gyson trwy'r gêm yma. Efe gweithio just cool down. Ie, jyst i pwyllio lawr achos nawr mae'n gêm mor bwysig. Mae'n anodd ar y degau pa chi. So yn amlwg, jyst emosiynau'n uchel. Ond y profiad o
o Jenkins a Alicia Power yn y canol, jyst yn ceisio arwain hi trwy'r gêm. Ond i fi nawr yn y 15 munud ola, fi'n credu fwy nag unrhyw beth. Brwydr o ran ffitrwydd yw e. Wel, ni'n gweld sôn am hynny, mae Stacey John Davies yn ôl ar lawr unwaith eto, yn derbyn triniaeth unwaith eto. Chi'n cael y teimlad. Alla bydd... Wel, pwy o wir. Yr ffaith bod ni yn cael triniaeth yn y grymu bod gobeith wedi gael i ymlaen? O, wel, wedi bod lawr. Mae hwn yw'r ail tro nawr wedi bod lawr na gweithio. Bys ti'n tybio ar ffordd mae'r eilyddion yn ystwytho, bys ti'n falle'n disgwyl i rhywun arall dod ymlaen. Ond ie, brwydr o ran ffitrwydd fwy nag unrhyw beth, pwy sy'n gallu parhau ar y safonau uchel, y dwysydd uchel, pwy sy'n gallu lleihau ar y nifer o gamgymeriadau maen nhw'n wneud. O, mae'n gegrydd i'r Met, a mae'n digon yn disgwyl am hon yn y cwrt Cosby. Ble mae'n glanio gwedwch cic gornel fydd hi, yna ambell i lygad yn troi tuag at y dyfarnwr, oedd yna wthiad yng nghanol hyn i gyd. Anodd gweud. Na, dim digon i fi, yn personol. Credu oedd y capten Turner yn edrych am hwnna yn bendant. Leic ar cyffyrddiad lleia. A Met yno eto. Wel, gol Geidwad yn neud yn wych. Chydig o'n sicr o'r diwedd, ond Cles Gynghrair yn dod allan. Awdurdodol. A lot o gyrff o'i blannu hefyd. Do, nath i dda iawn fyna. Dyna beth ti'n moyn allan o gol Geidwad. Ti'n moyn rhywun sydd yn ddewr yn dod allan ac yn arwain fyna. Fi'n disgyn ar yr eiliad ola. Ti'n credu bod neb... Wel, mae'n disgyn ar troed wedyn. Ydy, bod yn dig. Ie, Shannon Evans, ond mae'r gol Geidwad wastad yn cael y blaenoriaeth yn y sefyllfa yna gyda dyfarnwr. Fi'n siŵr yn lot o'i lef yn yna, mae rai fi ddweud, yn hollol onest. Gwych i ddod allan o dal y bel, ond dwi'n falle bod wedi just gallwng y bel. Dafed, fad o beth, mae wedi mynd pwysig byw i'n wybod am y pethau yma. Ni yn y pater al ola, gyda llaw, praen di sgwr. Mae'r gemau ola rhwng y tîmau, mae mor agos, un gol sydd wedi brynu. Abertawe wedi ennill y dair ola. O gol i ddim. Mae hon yn agos, mae hon yn agos. O ddi allan o'r cwrt, mae dyfarnwr yn chwibanu. Beth yw'r penderfyniad fan hyn, achos oedd Cles Gynghrair allan o'r cwrt. Pawb yn edrych ar y dyfarnwr. Beth, fel melyn yw'r cerdyn. Wel, lwcus iawn. O'n i'n disgwyl gol coch fan yna, mae rai cyfadde. O'n i'n disgwyl, o'n i'n gwybod, wel, nes i teimlo'n syth pan oedd e'n dod, chi'n gallu gweld, mae allan o, mae yna'n cerdyn coch i fi. Mae allan o'i focs fan'na, mae'n gwybod yn union beth mae'n neud. Bys i'n redeg trwyddo fan'na, bys i gyda Shannon Evans, nath i dda iawn, cam ddealltwriaeth rhwng Jenkins a Skinner, ni ddim yn dweud hwnna'n aml ydyn ni. Dim o gwbl. Mae Abertawe yn lwcus iawn, a mae Skinner yn lwcus iawn bod i dal ar y cae. Un gol maen nhw wedi ildio tymor yma, un gol ildio nhw dymor diwetha. Dyna maint y dasg sy'n wynebu Met Caerdydd. Maen nhw'n curo ar y drws fan hyn. Ia, dau opsiwn wych. Mae gen ti'r troed dde o Lauren Townsend, neu troed chwyth o Chloe O'Connor. Townsend ac O'Connor sydd dros y bil. Townsend yn mynd â hi yn syth at Cles Gynghrair. O, fi wedi siomedig iawn gyda hwnna, safon. Fi wedi gweld Lauren Townsend yn Sgorio, nifer y goliau dda iawn o cic y rydd. A just syth lawr y canol, digon hawdd. Mae angen ceisio cael yna yn amlwg i'r Corneli neu Lana lawr dros y wal. Dihangfa i'r pencampwyr fan hyn yng Nghyncoed. Dim ameuaeth am hynny. Pwy sy'n mynd i fentro? Pwy sy'n mynd i gamblo? Siwr gen i weld y digwyddiad na unwaith eto. O, am bas gan Chloe O'Connor, Chavez, yr eilydd. Am ffordd i droi hefyd, jyst yn defnyddio'r pil i agor corffi allan. Pwysau dda ar y bil hefyd. Mae wedi bod yn wych hyd hyn yn y gêm. Ac yn dod yn fwy ac yn fwy amlwg hefyd. Maen nhw'n gweld cyfle fan hyn, Met Caerdydd, dyna chi'n teimlo. A fod nhw'n colli'r meddiant, maen nhw'n synhwyro. A dyn nhw'n gallu credu yn ei hunain bod nhw'n gallu ennill y gêm yma. Gymaint yw goruchafiaeth Abertawe dros y tymhorau diwetha. Mae'n ôl gyda Annabel Sweeney. Osford. Nôl Dowi i Met. Shannon Evans. Eto, yn erbyn Jenkins. Mae Shannon Evans yn... Ond mae'n gyflym. Mae'n taflu ddyn at bopeth. Mae'n wedi cael gêm brysur a mae'n bod yn
yn ddewr fan yna eto. Ydy, mae ddim yn aros i'r bil na beth yw e. Fi'n mae'r chwaraewyr sydd yn Jenkins to yn amlwg mae'n gyddi aros i'r bil dod lawr. Dyma'r digwyddiad eto, Gwenan. Ie, nath i Shannon Evans ddim yn rhoi lan, cyrraedd y bil. Mae'n symud i llaw fan yna, dim damwen yw hwn. Ie, yn union, a mae allan o'i foxy, a dyna pam o'n i'n teimlo bod hi'n lwcus iawn i aros ar y cae, cos mae'r pil yna mynd heibio hi. Mae Evans yn ceisio roi'r pil heibio, mae'n neud y peth gywir. Dim digon o le i godi uwch i ben hi. A bys hi wedyn, di redeg arno i hwnna, cael gol rydd i roi'r pil yn ddi. So, wedyn ni gweld Met Caerdydd yn lwcus yn y hanner gyntaf yn amlwg gyda'r arbediad campus gan Sweeney. Abertawe yn bwrw traws. Mae'n wedi bod fel gêm o 2 hanner fi'n credu hyd hyn. Shannon Evans yw'r diweddara sy'n dal i thrwyn fan hyn. Pel yn y gwyneb sy'n digwydd fan yma. Evans yn brysur heno wedi ymuno o'r bari dechrau tymor yma. Wedi chwarae i 2 o glybiau Caerdydd. Yr un sy'n chwarae'n Lloegr a'r un sy'n chwarae yng Nghymru, a mae'n nawr gyda Met Caerdydd, felly mae'n gwneud taith fach o gwmpas clybiau Caerdydd. Dwi'n cyncoed sydd ar ôl, digon teg. Pamlai. Deng mynd i fynd. Pwy sy'n mynd i fynd o hon? Os rhywun yn mynd i fynd o hon. Digon i'w drafod. Y Met eto, maen nhw'n synhwyro bod cyfle fan hyn. Long, ddim yn rheol, wel, i syth nôl. Pinder i fyny i'r cefn. Chavez, yr eilydd. Ia, yn unwaith eto, gwaith gwych yn dechrau off gyda Robin Pinder yn gyrru mewn i'r canol cae yn dangos yr ochr ymysodol sydd gyda hi fyna. Just newid yn y cyflymder yn achosi gyma fe o problemau i Abertawe. Wel, unwaith eto, Lauren Townsend, dwi'n ond ddim wedi stopio chwaith yng nghanol y cae. Mae'r bas na'n gallu clywed Chivers. Mae'r bas yn cyrraedd Chivers. Chivers yn gwneud y wych i gadw bel ar y cae. Cymorth yn cyrraedd hefyd. O, maen nhw'n mentro yn yr amddiffyn fan hyn. O, bol bach Hannah Mills. Person mwyaf, wel, cool ar y cae. Pob arall y boeni. Ie, o'n i bach yn nerfus fanna i hi, ond Chloe Chivers, os oedd hi'n codi penny bach yn cynharach, edrych, oedd yna 2 spars, oedd Stacey John Davis wedi gwneud y rediad, a wedyn achos oedd Robin Pinder allan o safle, oedd Katie Hosford yn hollol rydd ar y postyn bellach. Angen i Chivers just codi ben cyn croesi'r bil. Os neb yn dal nôl, y 2 dîm yn mynd amdani. Hosford eto. Robin Pinder eto. A Hosford wedi creu lle i'w hun. Chris y Gwyn yn disgwyl yn y canol. Eto, drychwch ar yr ymroddiad gan Pinder, a mae'n gic gol. O, mae wedi gwneud popeth dros ei ffîm yn amddiffynol heno. Ie, a fel wedyn ni'n chwarae allan o safle hefyd. Mae ddim yn job hawdd, yn ywedig fel cefnwr. Yn ywedig cefnwr yn y gêm modern, mae disgwyliadau uchel o ran gallu ymuno ymlaen gyda'r chwarae. Mae'r croesiad gan Chivers, a'r sgiliau gan Mills yng nghanol yr amddiffyn. Bydd ddim sioc i chi weld bod Robin Pinder ar lawr. Falle bod anaf. Mae'n heiddi hoi, i fod yn hollol onest Gwenhan. Byswn ni'n tybio fwy nag unrhyw beth, jyst defnyddio profiad ti. Fwy nag unrhyw beth, achos mae'n ei chwarae i'r tîm yma am flynyddoedd nawr, a just angen, achos oedd hi newydd wneud y rediad yn ymosodol, wedyn gorfod wneud y rediad nôl, just bach allan o wynt, so defnyddio profiad ti, just i cael anadl hi nôl, y madfer, cael curiad cael hi nôl lawr i lefel arferol. Fel pan mae golgeidwad yn mynd lawr, pan mae dîm dan bwysau, a dim bris i godi, jyst dal i goes rhyw ychydig. Mae chi yr arlwy o ran sgorio ar eich sgrin, digon i ddod dros y dyddiau nesaf. Mae'n nawr ar diwedd y tymor, mae'n brysur dros ben, yn gyffroes dros ben. A'r gorau o'r Gynghrair yma, gweld ar sgorio hefyd. Cofiwch. Pwy sy'n mynd? Mae'n braf cael gymaint o chafbwyntiau ar Gynghrair yma. Mae'n rhaid i gweld gymaint o hynny. Cyfle yn y canol i Met Caerdydd. Chavez yn disgwyl amdani, ond eto Ples gyda sy'n lwcus i fod ar y cae. Dewch chi fod yn hollol onest fan hyn. Ydy'n wir.
Dwi'n yn siŵr os chi'n cyfyd... Lliw i chris yw e'n gyfuniad o cerdyn melyn a cerdyn coch, a dyna sydd wedi digwydd, wedi glanio yn y canol rola, dwi'n yn siŵr. Ie. Wel, mae Dyfanwr wedi rhoi digon o cardiau allan. Dod. En y mawnt. Rhaid fi cyfaddu, nes i gweld gêm ar y penwythnos. Wickham yn erbyn Abertawe dynion, a oedd kit goalgeidwad Wickham, un o'r kitio gweitha fi erioed o ran lliwiau. Wel, ti eisiau gweld hyn nawr. Erchill. Nawr dwi eisiau gwybod. Tackle dda yng nghanol y cae. Lauren Townsend. Wedi bod yn brysur dros ben. I Met Long yn edrych am O'Connor. Ie, jyst gormod o bwysau ar y pas. Ta'r syniad yn un gywir oedd yn gyrru mewn creu rongl. Rediad dda wedyn gan O'Connor oddi ar ysgwydd Siona Jenkins, ond unwaith eto fel wedyn ni trwy gydol y gêm. Just y penderfyniad, y cywirdeb ar y pas. Ola yna ddim yn digon dda ar hyn o bryd. Dim llawer o eilyddiad i bod. Mae ddau reolwr yn amlwg yn weddol fodlon dy pethau fel mae pethau'n mynd. Ond mae yna newid o ran Met Caerdydd. Lauren Townsend sy'n gadael. A mae Ellie Price yn ymwysodwr. Mae hwnna'n dweud llawer. Yn amlwg. Felly, chwarae'r canol cae yn gadael. Ellie Price yn dod ymlaen. Ie, mae wedi mynd syth lan ag wy... O, mae wedi. Gallai ddim mynd yn bellach chyb cam sefyll. Ond hyfryd i gweld, sy'n dangos. Ydy mae e. So, beth yn union mae Met Caerdydd moyn. Nhw oedd y tîm gyntaf i eilyddio hefyd, so yr un oedd yn cymryd y cam gyntaf. Mae dyn nhw 5 munud i newid pethau. 5 munud i gipio treffwynt mawr iawn fan hyn. Byddwn ni'n gymryd o waniaeth o ran y sefyllfa yn y tabl. Nes goffo chi bod nhw'n gyfartal o ran pwyntiau. Gwahaniaeth goliau Met Caerdydd yn well, 2 gol yn well. Abertawe wedi chwarae gêm yn llai. A ffordd maen nhw'n mynd yn y Gynghrair. Yn fel arfer yn ennill, dych chi bod yn holl o onest. Ond gêm di sgor ar y penwythnos. Yn rhoi rhyw lygedyn o oleuni i Met a Pinder yn ceisio gwau ffordd drwy'r amddiffyn. Turner, y capten. Connor dan bwysau. Mae Pinder tipyn mwy ymwysodol nawr. Mae yna le. Tair yn disgwyl yn y canol. Uwch yn gallu creu rhywbeth. Uwch yn fynd i hun i Met Caerdydd. Arbediad hyfryd gan Skinner. Yr ergyd ddim yn wael gan Long. Pwysau'n cynnyddu. Gwaith gwych gan Long i torri nôl fewn. Torri nôl fewn ar ei goesdef yna. Cymryd Eli Leic ymlaen. Sefyll i lan. Sgili arbennig. A wedyn ceisio crymanu'r bel i'r post yn bellach. Fi'n credu oedd yn digon cyffyrddus i Skinner un am y cameras. Oedd hi'n gwylio ar holl ffordd. Oedd hi'n gwylio ar holl ffordd i fod yn deg. Ond cyfle arall o'r gic gornel. Mae'n un dda, Skinner allan eto. Mae Skinner wedi gwneud y wych ers y ddihangfa. O'Connor sy'n ergydio, ddim mynd am y postyn pella. Wel, oedd na pob math o smonach ar y postyn pella gan Stephanie Turner, y capten. Llawio yn y pen draw, Caerdydd melyn. Mae hi'n gwenu hefyd. Ie, fi ddim yn siŵr beth oedd yn mynd trwy pen i fan'na. Credu oedd y bil jyst ar uchder bach yn anghyfarwydd i hi, ond Chloe O'Connor fan'na, o'n i'n meddwl bod hi'n mynd i ergydio. O'n i'n teimlo fel bod hwnna'n croeso, o'n i'n moyn gweld hi'n ceisio crymannu yna mewn i'r post bellach, achos oedd y cles gyda di dod ar draws y gol, oedd hi ddim mewn y safle perffaith. Rhi isel i benio, rhi uchel i gicio, fi'n credu, felly nath i lawio. Hwna'n gwrs, mae newid llawio eto. Dwi'n credu Hannah Mills fod drwg dy fi, sy'n newid llawio fan yna. Cic rydd i Abertawe. Chydig dros 2 funud i fynd. Wel, fi'n gobeithio bod y chwaraewyr yma ddim yn cael beth o'n ni arfer cael. Ni arfer cael ffain pan o'n ni chwarae Caerdydd. Os o'ch chi'n cael y carden melyn, neu bendant carden coch, oedd rhaid chi talu am y carden. O, mae digon o chwaraewyr di pigo lan cardiau heno. Yn gyffredinol, dyddi yma. Byddech chi'n... Maen nhw drud. Byddai'r balans yn y cyfri banc yn edrych yn dlawd iawn. Yr oll gardiau melyn, dim jyst yn y gêm yna, yn y gêm yn gyffredinol. Abertawe sy'n ceisio pwyso, Jenkins. Mae'n uchel, Sweeney allan, mae'n y gam sefyll. Mae'n y gam sefyll fan hyn, achos oedd Tia Richardson yn ceisio cyrraedd na gyntaf. Ie, ond unwaith eto nawr, trydydd tro nawr, ble mae chwaraewyr Abertawe yn amlwg yn ymosod ar y bêl. A chwaraewyr Met Caerdydd jyst yn gwylio. Maen nhw ddim yn ymateb i'r chwaraewyr sy'n redig oddi ar ysgwyddau nhw.
Turner y captain ymlaen, yr eilydd Pris at Long. Bas i hir. A nawr Skinner sy'n arafu pethau. Dim Brys fan hyn. Yw e'n bwynt da i Abertawe, os mae dyna fydd i Gwenan, oedd i cartre. Methu cic o'r smotin, sori Dorri draws. Fi'n credu o ran, oedd y pwysau fwy ar Met Caerdydd heno, achos yn amlwg mae gyda Abertawe gêm mewn llaw, so oedd angen nhw cael y triffoint i roi'r pwysau reit nôl ar Abertawe, ond perfformiad hanner gyntaf, nhw'n yn amlwg yn siomedig, ond wedyn ar ôl gwylio yr ail hanner fan hyn, maen nhw braith i bod yn y gêm yn yr ail hanner o ran yr un cyfle yna i Chivers. Maen nhw wedi chwarae'n dda Met yn yr ail hanner, wedi codi gêm heb os. Dal amser i newid pethau. Sweeney. Mae'n uchel at Evans. A'r eilydd Pris, dan bwysau. Pris dal yn on yn dda fan hyn. Yw Pris yn gallu creu rhywbeth yn hwyr i Met Caerdydd. Wel, ceisio mynd ar draws y gol, yn gobeithio bod rhywun yno, ond neb yn gallu manteisio. Ceisio creu ongl i hi yw hi'n fan'na, ond fi'n credu, unwaith mae fan hyn nawr, unwaith oedd e allan o'r troed, dylse bod i wedi cymryd ergyd yna yn syth. Ond fel mae'n mynd ar draws, bod hi'n creu'r ongl, ond ceisio creu'r ongl well i hi. Mae'n mynd ar gormod o gyflymder, mae'n colli cydbwysedd. Chavez, eilydd arall. Dangos fflachiadau peryglus hefyd. Un arall o'r unol daleithiau. 5 munud yn cael ei ychwanegu. Ddim yn lle ma'n o'r wedi rhoi fan hyn. Chi'n clywed o chenaid merched Met Caerdydd. Dyn nhw'n cytuno o'r penderfyniad. Ond 5 munud yn cael ei ychwanegu. O'n i yn achos nath i bendant llaw i'r bêl fan'na. Nath i gwaith gwych yn reiddiol i fynd heibio fan hyn. Ond wedyn mae'n chi llaw i'r bêl fan'na. Digon teg. So mae angen VAR i weld hwnna. Dyfarnwr yn... O, mae'n eilyddio o ran Abertawe. Chloe Chivers sy'n gadael. Ddim wedi gallu effeithio ar y gêm yma. Wedi methu cic o'r smotin. Ser yn y sioe fel arfer i Abertawe. Hi sgoriodd yr unig gol yn ôl ym mis Tachwedd pan mynyllodd Met. Mynyllodd Abertawe yn erbyn Met. Gath i gyfle o'r smotin heno. Bydd ddim eisiau gweld honna eto. Chavez. At Evans. O'Connor, mae un Chloe dal ar y cae. Chivers di gadael O'Connor dal ar y cae. Yw fi'n gallu effeithio pethau ni. Ni'n sôn am y Chloe Tiny dal ar y cae hefyd. Ni'n sôn am y 2 rhif 10 yn ddechrau noson. Evans. Dal yno. I Met. Chloe Tiny siarad i'r Cymraeg. Disgwyl gyfyn Cymrymni. Arfer chwarae Met Caerdydd hefyd a wneud y symudiad ar draws nifer. Pinder ar tafliad. Mae yna amser i newid pethau. Y gemau rhwng y 2 dîm yma sy'n effeithio ar y bencampwriaeth. Mae nhw'n gyfartal o ran pwyntiau yn gyfartal heno. Mae Abertawe wedi chwarae gêm yn llai. Felly fi'n gorffen yn gyfartal heno. Pendil yn bendant yn mynd o blaid yr elyrch unwaith eto. O, a ni darllen honna yn hyfryd. Lucy Finch, mae dal i fynd. O, Jenkins yn cael drws yn glep fan yna. Mae'n angen rhywun i gamu mewn. O'Connor. O, war y teg i Met, maen nhw'n mynd amdani. Mae'n braf gweld Eli Pris. Digon yn disgwyl yn y canol, yw Pris yn gallu creu rhywbeth. Mae ofyn pwy yw seren y gêm cyn bo hir hefyd i Gwenan Harris. Bach yn anodd mae'n gêm di sgor, ond mae 2 dîm di creu cyfleoedd, y 2 dîm di dal sylw. So fi'n gallu bod yn arwr reit ar y diwedd. Mae'n i fynd allan. O, gan bod fi wedi gofyn, beth amser yn y gêm Gwenan. Gys dim lot o amser i feddwl am hynna. Na, ond fi'n credu, mae lot o chwarae wedi chwarae'n dda, beth sy'n gweud Early Lake yn un yn y hanner gyntaf, falle Robin Pinder yn yr ail hanner, ond i fi just fflachiadau wych o ran chwarae creadigrwydd Chloe O'Connor i fi rhif 10 Met Caerdydd ser yn y gêm. Dwi'n credu bydd llawer yn dadled â hynny os unrhyw un ambell i gyffyrddiad gwbl hyfryd gan Chloe O'Connor. Amser i ni weld un arall. O, mae hwnna'n drosedd, mae'r esgyd i disgyn.
Ie, a pethau fel hynna hefyd. Mae ddim jyst i aros yn ymosodol. Mae wedi dod nôl gweithio yn galed iawn o ran cael lawr, gweithio nôl fyna o ran o madfer i ennill meddion o'r bêl nôl. Ond mae wedi bod yn dda iawn o fewn meddion hefyd. Y cloc ddim wedi taro hanner nos, ond i fel Cinderella heb i esgyd am eiliad. Os yna ddiweddglo. Dylwyth teg i'r stori yma. O'n i'n gweld honna'n glanio am eiliad wrth droed Shannon Evans. Ond, unwaith eto, Abertawe sy'n clyrio, dim sioc po byddai mae Siona Jenkins oedd yng nghanol y gwaith amddiffynol campus na. Evans wedi bod mor brysur. Mae'n heiddi rhywbeth. Met yn heiddi rhywbeth yn perfformiad ail hanner. Maen nhw'n pwyllio, maen nhw'n ceisio jyst creu wrth i Pinder godi ddyn uchel. Nath i dros ben yr eilydd pris. Ie, mae breichio Pinder allan fyna fel ble mae pawb a fi'n hollol cytuno gyda hi hefyd. Mae be, 30 eiliad ar ôl o'r gêm, mae wedi rhoi'r bêl mewn ardal gwych fan'na i ymosod. Ond y chwaraewyr ymosodol Met Caerdydd jyst yn gwylio, ddim wedi gamblo fan'na. Ddim yn dangos yr awch i moyn sgorio'r gol fuddigol. Eiliadau sy'n weddill. Mae'n teimlo fel bod i'n mynd i orffen yn ddi-sgôr. Mwy o sgorion, dechrau mynd tua 5 munud gyda llaw. Mwy o bêl-droed i chi. Perffaith. Hollol berffaith. Ond wrth diweddglo, mi fod yn berffaith i Abertawe. Ond dal i fynd. O eto, gwaith amddiffynol yn dda. A'r gwaith amddiffynol yn crynhoi'r noson achos yr amddiffynfeydd sydd i ennill y frwydr yma. Di-sgôr oedd i yr hanner cynta yn mynd o blaid Abertawe. Ond nhw'n methu o'r smotyn. Chloe Chivers yn methu o'na. Yr gweitha ymdrechion Chloe O'Connor. Met ddim wedi gallu cael y gol. Mae'n gorffen yn gyfartal, mae'n gorffen yn ddisgwr. Ac ai Abertawe fwy o hapus, Gwenan? Ie, yn sicr a gweld y ffordd mae'r rheolwyr fyna i Owen Conn Staples di dathlu a bloeddio. Maen nhw'n sicr yn hapus ar pwynt yna. A fel wedi jyst yn rhoi y pwysau nôl ar Met Caerdydd i ceisio dan nhw lan unwaith eto. Mae'r gêm wedi gorffen yn gyfartal. Maen nhw'n parhau'n gyfartal ar y brig yma. Abertawe wedi chwarae gêm yn llai nhw yw'r pencampwyr a maen nhw'n dathlu fel bod y canlyniad yma yn hob enfawr iddyn nhw. Wrth geisio gadw gafel ar eu coron. Cofiwch ar S4C, mwy o sgorio yn dechrau mewn cwpl o fynydau. Lot mwy o bêl-dor i ddod dros y dyddiau ar wythnosau nesaf. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Mae wedi bod yn hyfryd cael bod yma yn uwch Gynghrair Merched Cymru Orchard. Mae wedi gorffen yn ddi-sgôr. Met Caerdydd dim, Abertawe dim. Hwyl fawr i chi.